Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa 2-3 sa FM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules or adlaw kita karon sa Huwebes, Oktubre 23, tuiga 2025. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man and now 63 días na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon, ini mo lang ganimong kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga dalaguan, kag mga nagapaw na karon ng mga balita. Iloilo City Councilors sa Nene de la Liana, kag Shin Marie Mabilog. Pariho nga nagsugot nga isahon na lang ang ila mga ordinansa matapos sa malawig sining nga diskusyon sa sesyon. Sa dugang pa nga mga balita, Lapus District Association of Barangay Captain President Arnel Asturias na hikay sa mga konsihal sa syudad sa Iloilo. Nga na hikay si punong barangay Asturiasao. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, Governor Arthur Toto Defensor Jr. ginklaro nga wala ginaduso nga saylohon ang Hall of Justice sa Banwa sa New Lucena. Samtang imported carrots ginareklamo sa mga vendor nga nagadagsa sa merkado. Lokal nga produkto apektado. Plaza sang Mandurriao pinabayan. O ni madalagwar mabalita issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining nga palatuntunan diri sa programa Bombo Hanay Saudo. Hatagan taman sa nagakigo sining tulupango ng mga nagapauna dalagkuan nga mga balita karon nga nagaklinabo diri sa painsang pungsod Pilipinas. Ano karon ang mga mainit sining nga mga balita nasyonal sa aton sining nga pangalagad. Istoryahan naton ang issue na tuhoy karon sa flood control project. Flood control project sa aton sining nga mga kabombo kay ang Sandigan Bayan, no? Nagpahayag diri nga ang flood control cases ga sarangan kuno nga matapos ni sa 6 tubtob 8 ka bulan. Sino nga ni naghambal sina nagligad nga problema sa droga 6 lang ka bulan masolve yan na. Base ayhan mo maning mga tabo sa flood control cases. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon may kantanan sa sining pagkuriit sa mga vendor. May 13.2 million na pesos kabalor sa carrots halin sa China nasa kote sa aton sining mga otoridad. Nagapatod lang ni sa claim sa mga merkado or mga vendor sa merkado nga mayara sa mga imported sini iyang mga utanon nga nagasulod diri sa pungsod sa Pilipinas kag amo niyang dako karon nga nagaamat-amat sinor dako nga faktor nga nagaamat-amat patay sa industriya naman sa agrikultura diri sa bahin sa pungsod sa Pilipinas. Kag hindi pa kita ka sigurado tuhoy sa sining mga imported nga carrots or imported nga utanon halin sa China kay may hurubaton kita nga ang everything is created by God and the rest is made in China. Sa aton sini nga mga kulturante madumduman nyo pa tong nagalaptaman sini kag naglanog nga balita nga mga artificial sini nga mga utanon ang ginaproduce dito iya sa may China. Kuha-kuha gid ko nanong itsura kag lukot-lukot sang dahon sang repulyo kag iban pa nga mga sahi sang utanon. Kaya mo ning isa karon sa mga dapat maniya nga tutukan sang aton sini nga gobyerno
Galing kiti ba si madugangan ang ila sini nga trabaho kay pagpalusot gani isang imported sini nga mga produkto, hindi lang kay produktong agrikultura, nalutsan sila. How much more pagin karon kon pasiguraduhon sini nila nga hindi pike, hindi synthetic. Ini nga mga sahi isang imported goods, particularmente nagikan abi sa pungsod sa China ang nakasulod kag nagalapta na karon sa mga merkado publiko diri sa syudad kag Sumungman probinsya sa Iloilo. Nalakuan nga mga balitang detalye sinibantayan sa baray nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-23 sa buwan ng Oktubre taong 2025 at sa ating Christmas countdown na 63 days before Christmas Day. Sa ating mga headlines, ang Department of Public Works and Highways pinigting pa ang investigasyon kaugnay ng nasunog ng gusali. Forensic team ng National Bureau of Investigation inaaral na din ang lahat ng anggulo ng naitalang sunog sa tanggapan ng Department of Public Works and Highways. Ang ombudsman sisilipin ang hindi pagpapatupad ng dismissal order kay Senator Joel Villanueva noong taong 2016. Ilang contractors handa na umano na magbalik ng nakamal na yaman mula sa flood control projects at dating mambabatas dyan sa lungsod ng Quezon nais mag-tell-all sa Office of the Ombudsman. Abangan din mamaya sa ating international news ang World Health Organization pinangunahan ang paglikas ng 41 kritikal na pasyente mula sa Gaza. Sa ating balitang palakasan, ang kupunan ng Celtics dinanas ang isang punto na pagkatalo sa kamayhuyan ng Sixers. Ang Knicks naman, naagapan ng comeback ng Cavs, 119-111. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Bagyapang humina ang tropical depression sa Lume habang ito ay patuloy na kumikilos patimog kanluran sa bahagi ng Balintang Channel. Ang sentro ng naturang sama ng panahon ay tinatayang nasa layong 115 kilometro sa hilagang kanluran ng Kalayan dyan sa bahagi ng Cagayan. Ang pinakamalakas na hanging taglay nito o yung kanyang maximum sustained wind ay 45 kilometers per hour na lamang at yung kanyang pagbugso naman ay umaabot ng 55 kilometers per hour habang ang bilis ng naturang sama ng panahon ay nasa 20 kilometro bawat oras at ang direksyon ay patimog kanluran. Ang lawak ng sirkulasyon ng naturang sama ng panahon ay umaabot pa rin ng 200 kilometro mula sa gitna kaya maaari pa rin magdulot ng mga pag-ulan at humatak ng mga kaulapan. Kaugnay niyan, nasa Tropical Cyclones Wind Signal number 1 ang ilang bahagi ng Hilagang Luzon. Kabilang dyan ang Batanes at ang Hilagang Kanlurang bahagi ng Babuyan Islands.
at pati na ang Calayan, Dalupiri at Babuyan, maging ang hilagang kanlurang bahagi ng Ilocos Norte na kinabibilangan ng Bangi at Pagudpod, maging ang Burgos, Pasukin at Bacara, maging ang Lawag City ay nasa ilalim din ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Ang mga lugar na yan ay makakaranas pa rin ng mga bahagyang pag-ulan at paminsan-minsang pagbugso ng hangin dahil pa rin sa umiiral na bagyong nandyan sa karagatan ng ating bansa. Kaugnay pa niyan mga kabombot Star Nation, tiniyak ng Department of Social Welfare and Development na handa na itong magbigay ng agarang tulong sa mga komunidad na posibleng tamaan ng Tropical Depression Salome na kasalukuyang papalapit sa dulong hilagang bahagi ng Luzon. Ayon kay Social Welfare and Development spokesperson and Assistant Secretary Irene Dumlao, halos 2 milyong family food packs ang nakaimbak at nakapreposisyon na sa mahigit 1,000 warehouses ng ahensya sa buong bansa bilang paghahanda yan sa mabilisang relief operations. Dagdag pa niya, handa ang mga stockpile na pagkain at non-food items na nagkakahalaga ng humigit kumulang 863 million pesos, kabilang ang mga kumot, family hygiene kits, kitchen kits at modular tents na gagamitin niya para sa mga pamilyang mananatili sa mga evacuation center. Tiniyak din ng opisyal na tuloy-tuloy ang koordinasyon ng Department of Social Welfare and Development sa mga lokal na pamahalaan bago pa man maramdaman ang epekto ng bagyo sa kani-kanilang nasasakupan. Nagpaalala rin ang ahensya sa publiko na manatiling mapagmatsyag at sumunod sa mga abiso ng kanilang mga lokal na opisyal para yan sa kaligtasan ng karamihan. Mamaya may mga update pa tayo mga kabombo hinggil dyan sa epekto ng bagyo at iba pang mga kalamidad. Samantala, sa ibang balita, inihayag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na mas paigtingin pa ng kanilang ahensya ang pagsisiyasa at katuwang ang ibang tanggapan ng pamahalaan. Kaugnay ito ng nangyaring sunog sa gusali dito sa Metro Manila na nasa ilalim ng tanggapan ng Department of Public Works and Highways. Ayon nga sa kalihim, layunin ng mas malalim na pagsisiyasat na ito na matukoy ang pinakang sanhi ng sunog, ang lokalidad at yung mga istruktura at pati na yung posibleng pananagutan ng mga nanatili doon na mga manggagawa ng Department of Public Works and Highways ay kanila ding aalamin. Bukod nga sa technical na pagsusuri, sinasabi ni Dizon na uusisain din ang mga nasa opisina at maging yung mga nasa paligid ng nasunog na gusali upang matukoy kung sino ang aktual na gumagamit ng pasilidad nang ito ay maitala ang sunog. Kung may mga paglabag umano sa anumang mga patakaran ay kanila din itong bibigyan ng pansin. Dagdag pa niya na ang hakbang na kanilang tinutukoy ay bahagi pa rin ng mas malawak na reforma sa Department of Public Works and Highways upang matiyak ang integridad ng mga pampublikong infrastruktura at kaligtasan ng mga mamamayan. Una nang itinanggi ng kalihim na wala doon sa mga pasilidad ang nag-iingat ng mga dokumento may kinalaman sa flood control projects na ngayon ay patuloy na iniimbestigahan. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Public Works Secretary Vince Dizon. As we continue with the investigation into the fire yesterday. But again, naiintindihan ko yung pagdududa at yung pag-aalingangan ng mga kababayan natin. Kasi nung nakita ko nasusunog, ganun din ang naramdaman ko. No? At kaya ganun din ang naramdaman namin lahat dito. Lalo na kaming dalawa ni General Bisnac. 4B definitely not. I mean, as you can see, as you saw in the video, 4B is safe and intact. As to kung sino nag-opisina doon na asawa ni ganito, ni ganyan, we will find out. Bahagian mga kabombo, mga ka-Star Nation, ng mga pahayag at pagbibigay ng update. Itong si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon kaugnay doon sa insidente ng sunog sa kanilang tanggapan dyan sa lungsod ng Quezon. Sa karagdagang pang-impormasyon mga kabombot Star Nation, inaaral na ng forensic team ng National Bureau of Investigation ang lahat ng anggulo sa nasunog na gusali ng Department of Public Works and Highways Bureau of Research and Standards sa Quezon City. Agad ipinadala ng National Bureau of Investigation ang naturang team upang pangunahan at ang pagsisiyasat kasunod ng tuluyang pagkakaapula ng apoy sa naturang sunog 1:49 ng hapon kahapon yan, Oktubre 22. Ayon kay National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago, hindi
inaalis ang posibilidad ng arson na posibleng sinadya ang pagsusunog sa naturang gusali. Nagawa rin anya ng forensic team na ipreserba ang ilang ebidensya kasama na ang kopya ng CCTV footage doon sa naturang lugar. Ayon pa kay Santiago, kukuhanan nila ng testimonya ang lahat ng mga empleyado sa naturang opisina upang magamit sa isasagawang pagsisiyasat. Una nang sinabi ng Bureau of Fire Protection na posibleng nagsimula ang sunog sa nangyaring short circuit sa kisame ng records section na nasa ikatlong palapag ng naturang gusali. Gayunpaman, patuloy pa rin ang pagsisiyasat na ginagawa ng kawanihan. Bagamat dati nang iginiit ng Department of Public Works and Highways na walang nadamay na mga mahahalagang dokumento na konektado yan sa flood control projects anomalies, inilahad ni Independent Commission for Infrastructure Chairperson Andy Reyes na nasa 1% o 1% ng dokumentasyon ang posibleng nawala sa nasunog ng gusali. Base umano ito sa testimonya ni dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Naman tayo sa pagkakataong ito ng ulat mula dyan sa mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sapagkat ang Chief Executive may muling tiniyak ang commitment ng pamahalaan para sa murang pabahay para sa bawat Pilipino. Alamin natin ang update niyan mula kay Bombo Anali Soberano. Muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pangako ng kanyang administrasyon na mabigyan ang bawat pamilyang Pilipino ng ligtas, disente at abot-kayang tahanan. Ang pahayag ng Pangulo ay ginawa sa pagbubukas ng National Housing Expo 2025 na ginanap sa World Trade Center sa Pasay City na layuning ipakita ang mga programa, serbisyo at inobasyon sa sektor ng pabahay. Binanggit ng Pangulo ang patuloy na pagsisikap ng gobyerno na palawakin ang mga programa sa pabahay para simplihin ang mga proseso, palalimin ang suporta para sa sektor. Tampok din sa Expo ang iba't ibang serbisyo tulad ng home design, planning, financial assistance at housing loan processing. Itinampok din ni Pangulong Marcos ang Green Lane Program na nagtataguyod ng pagtatayo ng mga climate resilient homes, mga bahay na kayang tumagal at makibagay sa pabago-bagong kondisyon ng panahon. Pinuri ng Presidente ang Pag-ibig Fund bilang isa sa pinakamaasahan at matatag na katuwang ng gobyerno sa sektor ng pabahay. Dagdag pa ng Pangulong Marcos, umaabot sa halos 75 billion ang naipagkaloob na cash loans ng Pag-ibig na nakatulong sa humigit kumulang 3 milyong miyembro upang matugunan ang kanilang agarang pangangailangang pinansyal. Sa ilalim naman ng Expanded Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program, mas maraming Pilipino ang nagkaroon ng pagkakataong makakuha ng abot-kayang pabahay. Sa programang ito, maaaring makakuha ng housing loans ang mga mababang kita na manggagawa sa interest rate na 3%. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Shelter Month, inanunsyo din ng Presidente ang pamamahagi ng Notices of Approval at Certificates of Entitlement sa mga benepisyaryo mula sa Los Baños, Laguna, Lucena City, Iloilo City, Caloocan City na magbibigay daan sa kanila upang tuluyang maging may-ari ng kanilang lupang tinitirhan. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Muli nating ipinagtitibay ang ating pangarap na ang bawat pamilyang Pilipino na magkaroon ng ligtas, maayos at sariling tahanan. Ang pagkakaroon ng sariling bahay ay nananatiling mailap para sa marami nating kababayan. May mga pamilyang taon nang nangungupahan, palipat-lipat ng tirahan, laging may pangamba na baka sila ay mapaalis sa kanilang tinitirahan. May iba naman, siksikan na lang sa maliit na kwarto, nagtitiis para lang may masilungan. Kaya naman, nagsusumikap ang pamahalaan na palawakin ang ating programa, pabilisin ang mga proseso, at palalimin ang suporta sa sektor ng pabahay. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mamayang hapon, Bombo Dennis, bandang 3:00, pangungunahan naman ng Pangulo ang Philippine Coast Guard Anniversary. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Sa iba pang balita mga Kabombot Star Nation, inihayag ng Office of the Ombudsman na sisiyasatin ito kung bakit hindi na ipatupad ang dismissal order laban kay Senator Joel Villanueva noong taong 2016 kaugnay ng umano'y pagkakasangkot sa pork barrel scam. Ang utos ng Ombudsman ay nagugat sa mga aligasyon ng maling paggamit ng Priority Development Assistance Fund noong siya ay Director General pa ng TESDA. Sa panahong iyon, si Senator Aquilino Pimentel III ang nanunungkulang Senate President. Sa kabila ng utos ng Ombudsman na nanatili si Villanueva sa pwesto matapos tanggapin ng Senado ang legal na opinyon ng kanilang legal counsel na nagsasabing tanging ang Senado ang may kapangyarihang na magparusa sa sarili nitong miyembro. Ngayon mga kabombo, muling binubusisi ng Ombudsman ang mga hakbang na isinagawa ng Senado at kung may naging paglabag sa proseso ng pagpapatupad ng kanilang desisyon. Samantala, iniimbestigahan ng Bureau of Customs ang 12 nitong mga tauhan o mga personnel dahil na rin sa pagkakadawit sa importasyon ng luxury cars ng pamilya Diskaya. Ang mga ito ay napadalhan na ng show cause order upang humarap sa sariling investigasyon ng naturang kawanihan. Ayon nga kay Bureau of Customs Deputy Chief of Staff, Attorney Chris Bendijo, halo-halo ang 12 personnel mula sa high-ranking officials hanggang sa mga karaniwang empleyado ng naturang opisina. Lumalabas sa niya na ang pangalan ng mga ito sa mga dokumento ng mga imported luxury cars kaya natuntun din ang kanilang pirma doon sa naturang mga dokumento. Sa kasalukuyan ay sumasailalim na rin sa administrative proceedings ang kanilang mga kasong kinakaharap. At ang mga ito ay maharap sa administrative at criminal charges. Depende yan sa level ng kanilang pagkakasangkot sa usapin. Kabilang sa mga maaaring isampa yung neglect, negligence, dishonesty at maraming iba pa na maaari namang ipataw sa kanila na may kaukulang kaparusahan. Maalala mga kabombo na nabunyag ang daan-daang milyong piso na halaga ng luxury cars ng mga Diskaya kung saan ay marami sa mga ito ay natukoy bilang walang kaukulang importation documents ngunit nakalusot pa rin at naipagkalob dito sa mag-asawang Diskaya mula sa kanilang transaksyon. Panaman tayo ng mga karagdagan pan-report mga kabombo, ilang contractors, ibig sabihin mga kongresista ho ito na konektado sa mga contractors, handa raw magbalik ng kanilang nakamal na yaman mula sa flood control project anomalies at dating mambabatas dyan sa lungsod ng Quezon. Ayan, magte-tell all na raw sa Office of the Ombudsman. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario. Danes, ibinunyag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na mayroong ilang mga mambabatas na sangkot sa flood control project sa anomaly ang nais na lamang manahimik ukol sa issue ng korupsyon. Ayon kay Ombudsman Remulla, may nagpaabot sa kanya ng impormasyon na may mga kongresista na bukod na sa nais manahimik ay handa umunong magsauli ng mga nakamal na yaman mula sa nakuha mga proyekto. Pangako daw anya naman ito na hindi nila gagawin ulit ang pananampalataya sa pondo ng bayan kung saan sila nakinabang bilang tinaguri ang mga contractors o congressman na contractor pa. Ating pakinggan sa Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. May napasound off sa akin na may mga congressman daw na gusto lang nilang manahimik at hindi na nila gagawin ulit kung sasoli pa sila sa mga contracts na kung saan nag-contractor sila. Marami naman. Dagdag pa rito, ibinahagi din ni Ombudsman Remulla na nakatanggap siya ng tawag mula sa isang kaibigan na mayroon umanong isang mambabatas na nais magladambong nalalaman ukol sa kontrobersiya. Ano ay dito o dati itong kongresista mula sa lungsod ng Quezon na handang isiwalat ang lahat pati mga kalakaran sa manumalyang mga proyekto. Bahagi sa kanyang kagustuhan mag-tell all sa Ombudsman, magtuturo raw ang naturang dating kongresista ng ilang mga personalidad na dawit din sa kontrobersiya. May isa pang ulit na pakinggan sa Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. At nakatanggap din ako ng tawag. Isang kaibigan ko, para siyang go-between sa isang congressman from Quezon City who wants to tell all. So, we'll wait. I will work on that. Yung involvement niya sa lahat na nangyayari. Tsaka kung paano kalakaran, paano nangyayari lahat yan. Sasabihin niya.
Magtuturo. Ano to? Hindi na siya incumbent. Hindi na siya incumbent. Buhat ito'y inihayag ni Ombudsman Boying Remulla na nakatakda siyang magpagpulong sa Sandigan Bayan sa susunod na linggo. Layon niya sa magaganap na pag-uusap ang matalakay ng tuluyan na magiging mechanics ng restitution o ang pagsasauli ng mga nakuwang nakaw na yaman. Aminado siyang ang pagsasagawa ng restitution ay di maaaring gawin tangi lamang ng ombudsman bagkus kinakailangan pati kasama ang korte o ng hudikatura. Muli si Ombudsman Boying Remulla. Paspasan sa Sandigan Bayan yan. Paspasan yan. I expect to have a dialogue with them, with the presiding justice again on Monday. Baka makapag-usap na naman kami. Para nga, kasi we're also trying to lay down the mechanics for restitution. That's why we want to lay down the mechanics in the Sandigan Bayan. Kasi lahat ng ganito will end up with plea bargaining. At yun ang talagang ending yan. But it has to have judicial imprimatur. Hindi natin pwedeng gawin yan on our own here. We should seek the court's clearance. Samantala, dumating naman ngayong araw sa Office of the Ombudsman si former Department of Public Works and Highways Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Kasunod ito sa nagpapatuloy na pag-iimbestiga sa flood control project sa anomaly kung saan inaasahan humarap siya sa clarificatory interview para sa fact-finding ng Ombudsman. Naghulat live mula sa Office of the Ombudsman, ito si Bombo Gratilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information, Fast Radio. Bombo! Bombo International News. Pinangunahan ng World Health Organization ng medical evacuation ng 41 kritikal na pasyente at mahigit 100 kasama nila na palabas ng Gaza ayon yan kay World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus. Sinabi ng eksperto na may 15,000 pang mga pasyente ang naghihintay ng paglikas habang nananawagan naman ang World Health Organization sa mga bansa na buksan ang mga ruta upang mapabilis ang medical evacuation. Marami sa mga pasyente ay may malulubang sakit at sugat mula yan sa Israel-Hamas conflict, habang ang iba naman ay may cancer at sakit sa puso na hindi na kayang tugunan ng mga ospital doon sa Gaza. Mahigit 7,000 pasyente naman ang nailikas mula sa digmaan. Karamihan ay tinanggap ng Egypt, ngunit bumagal ang paglipat mula ng isara ng Israel ang Rafah border noong Mayo taong 2024. Ayon sa World Health Organization, mahigit 700 katao kabilang ang mahigit 100 kabataan ang namatay habang naghihintay ng paglikas mula yan noong buwan ng Hulyo noong nakaraang taon. At sa iba pang balita, umaasa naman si Israeli Ambassador to Manila Dana Kirsch na magiging phenomenal o kahanga-hanga ang relasyon sa depensa ng Israel at Pilipinas habang parehong layunin ng dalawang bansa na palawakin ang kanilang seguridad at kooperasyon. Inilarawan ng Ambassador na naglingkod sa India sa loob ng 5 taon bilang phenomenal ang ugnayan sa depensa ng Israel at India. Ayon kay Kirsch, nakipagpulong siya sa mga opisyal ng Department of National Defense noong nakaraang linggo at nagkaroon sila ng open and frank discussions tungkol yan sa kung paano makakatulong ang Israel sa modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Aminado rin si Kirsch na kailangan pang dumaan ang Israel sa proseso na bidding para makuha ang mga kontratang militar ng Armed Forces of the Philippines. Isang bukas na proseso ito ani at anumang pangangailangan ng Pilipinas ay ipinamamahagi at sino man ay maaaring mag-apply. Ang Department of National Defense naman ang magpapasya kung ano ang pinakaakma at pinakamabuti para sa kanila. Sa huli naman, binigyan diin ng opisyal na sila ay nagbubukas na mekanismo sa gobyerno at maipakita ang partnership sa bawat bansa. Sa mga karagdagan nating balita, mga kabombo at mga Kastar Nation, dako tayo dyan sa panighunang Senado sapagkat itong si Senator Gatchalian ay hindi raw kumporme na i-live stream talaga yung mga pagdinig na isinasagawa ng independent panel sa usapin ng flood control at iba pang mga kontrobersiya na iniimbestigahan. Sa halip daw ay isa sa publiko yung transcript na lamang. Meron din iba hong mga panukala hinggil dyan. Alamin natin ang pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Hindi komporme si Senator Sherwin Gatchalian na i-livestream ang mga pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure na nag-iimbestiga sa maanumalyang flood control projects. Inanunsyo sa pagdinig ng Senado kahapon
ni Independent Commission for Infrastructure Chairman Andres Reyes na simula sa susunod na linggo, ibabroadcast o isa sa publiko na ang mga hearing ng komisyon. Git ng senador, isa sa pinangangambahan ay posibleng maging trial by publicity ang ikinakasang investigasyon. Sa halipaan niya na isa publiko ang pagdinig, mas mainam na ilabas na lamang ang transcript ng sinagawang hearing para mabatid pa rin ito ng publiko. To be honest, I would prefer na wag i-live stream kasi nga iba ang tao pag may public na no? Mga commissioners to, tao rin sila at kung meron ng public na nanonood, baka mag-iba na yung demeanor or yung approach, baka maging trial by publicity at that time. So, but yan ang naging decision. So, let's see kung anong takbo. I would suggest na keep it closed pa rin yung hearing. Tapos every after hearing, maglabas nilang ng transcript. So, yung public na susundan. Pero iba kasi kung may camera Iba ang ugali ng tao, iba yung nagiging asta mo, iba yung nagiging yung paano mo i-project yung sarili mo. Yun ang kinakatakutan ko. Pero tingnan natin. Samantala, nagbabala naman si Gatchalian na ingatan ng mga dokumentong posibleng naglalaman ng mga ebidensya sa mga maanumalyang proyekto ng gobyerno matapos sumasunog ang isang tanggapan ng Department of Public Works and Highways sa Quezon City. Anya, kahit na mayroong testimonya, mababaliwala ito kung wala namang sumusuporta na dokumento. Sabi naman na wala raw documents na nadamay pero we have to be very cautious, no? Dahil mga sindikato to at yung mga dokumento lang ang ebidensya natin laban dito sa mga corrupt officials. Kahit na may testimony, kung wala namang mapapatunayan through documents, mahirapan tayo to prosecute. So I think ICI and also yung mga government agencies should secure the documents immediately kasi nakikita natin baka isabotahe tayo. Sa pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights, hinggil sa panukalang permanenteng pagtatatag ng Independent People's Commission, ipinaliwanag ni Department of Public Works and Highways Assistant Secretary Melody Villar na ang nasunog na gusali ay ang tanggapan ng DPWH Region 4B. Ayon sa kanya, dito'y sinasagawa ang pagsusuri sa mga materyales gaya ng semento at bakal. Samantala, binanggit ni Reyes na base sa naging pahig ng dating Department of Public Works and Highways Bulacan Assistant District Engineer na si Bryce Hernandez, mayroong 1% voucher sa naturang testing office ng tanggapan. Dahil dito, sinabi ni Senate Justice and Human Rights Committee Chairperson Kiko Pangilinan na maaring kabilang din sa mga nasunog ang mga dokumentong may kaugnayan sa nasabing 1% voucher. As per testimony of witness Bryce Hernandez, there is 1% for the testing office of the DPWH, where voucher is 1%. Thank you. So the 1% documentation is gone. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga update, itinalaga sa Office of the Transport Security si dating Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Gilbert Cruz. Papalitan niya si Arthur Bisnar na nagsisilbi ngayon ng Department of Public Works and Highways Regional Operations Undersecretary. Paunahing trabaho ng ahensya na nasa ilalim ng Department of Transportation na responsable sa seguridad ng transportasyon o transportation system sa ating bansa. Matatandaang ipinalit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si dating Philippine National Police Chief Retired General Benjamin C. Acorda Jr. bilang pinuno iyan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches
the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating balitaan. Oras natin sa buong kapulungan, 27 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sinusuri ng Department of Transportation ang Air Traffic Management Center ng Civil Aviation Authority of the Philippines upang matiyak na maayos ang operasyon ng mga sistema bago pa man ang inaasahang pagdami na naman ng mga pasahero na uuwi sa Todos Los Santos. Pinangunahan ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez ang isinagawang inspeksyon doon sa mga pasilidad kung saan ay binigyang diin na ayaw niya na maulit pa ang insidente ng airspace shutdown na naitala noong 1 ng Enero ng taong 2023 na nagdulot ng matinding abala sa libu-libong mga pasahero. Ang Air Traffic Management Center ang pangunahing pasilidad na nangangasiwa sa lahat ng inbound, outbound at overflight para sa traffic ng naturang mga eroplano sa loob yan ng Philippine airspace. Noong 2023, naranasan ng naturang pasilidad ang system failure dahil na rin sa power outage na nagdulot ng pagkawala ng komunikasyon, radar at internet connectivity na nakaapekto naman sa mga flight sa buong bansa. Kabilang na ang Ninoy Aquino International Airport. Anya kay Transportation ayon sa Department of Transportation na kapagsagawa na ang Civil Aviation Authority of the Philippines ng mahakbang upang mapabuti ang redundancy at i-upgrade ang communications, navigation, surveillance, maging ang air traffic management at maraming iba pa na mga operasyong ginagawa diyan upang matiyak ang kaayusan ng sistema at naglagay din ng mga bagong uninterruptible power supply na mananatili sa naturang pasilidad upang matiyak na tuloy-tuloy ang supply ng kuryente anuman ang panahon. Sa bahagi ito mga Bombo Star Nation, kuha pa tayo ng mga karadagang report na nakalap ng ating news team, ang Department of Public Works and Highways, nilinaw na hindi buong Department of Public Works and Highways Region 4B ang nasunog kahapon. Ilang mga dokumento naman na mga posibleng nadamay ay mayroong digital backup. Yan ang mga report ni Bombo Isa Cotoder. Bombo Dennis, Bombo Jai, nilinaw ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na walang mahalagang dokumentong nasunog sa Bureau of Research and Standards building ng ahensya sa Quezon City. Sa pulong balitaan ngayong araw, sinabi ng kalihim na ang nasunog ay ang gusali ng Bureau of Research and Standards at hindi ang tanggapan ng Department of Public Works and Highways Region 4B gaya ng naunang pahayag ng isang opisyal ng kagawaran sa Senado kahapon. Anya, puro pag-aaral sa mga proyekto ang isinasagawa rito at walang kinalaman sa implementasyon ng proyekto. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Kung pagkakamali, yung isang assistant secretary na nagsalita sa Senado kahapon, si Assistant Secretary Melody Villar. No, she is a new assistant secretary. We brought her in. She made a mistake by wrongly saying that the building that was affected by the fire was the Region 4B building.
That is not true. In fact, I will show you pictures, and those are pictures this morning of the Region 4B building in Quezon City. The Region 4B building is safe and sound, but it is, I think, I don't know, a couple of 100 meters away from the BRS building. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nagsimula nga po sa Kisame na ikatlong palapag ng gusali at hindi sumabog na computer. Dagdag pa ni DPWH OIC Undersecretary Lara Esquivel, nasama sa sunog ang ilang manuals, training-related documents at researches na halos lahat dito ay may digital backup naman. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Officer in Charge Undersecretary Lara Esquivel. Research and Standards is the main bureau that conducts the research for new materials and that would undergo pilot studies. And then they also have the Materials Testing Division, where you've seen earlier where the fire possibly started. They train our materials engineers that would be deployed to the field. And then we have there the testing laboratories, the accreditation. And then we have the Standards Development Division. So there we have the Blue Book, if we are all familiar with this. Andito lahat ng mga pay item standards of the department. So they are a repository of all the standards of all types of materials used in the department for construction. Kaugnay nito, tiniyak naman ni Dizon na patuloy ang kanilang pagbabantay sa mga dokumentong may kaugnayan sa investigasyon ng anomalya sa flood control projects at nagpapatuloy din ang masusing investigasyon upang matukoy ang tunay na sanhi ng sunog. Kaugnay niyang pakinggan natin muli ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Make those people accountable in this ongoing investigation. We take document security very, very seriously. Kaya nga nandito si General Bisnar. Kasi yan ang kanyang specialty. So we don't take this for granted. We are very serious about this. Any reports of tampering, etc., talagang ina-action na namin agad yan. And the event yesterday, yung sunog, kahit kami, kahit ako, talagang nababahaga ako sa mga ganyang pangyayari. At kung suspitsyoso ang publiko at ang media, maniwala kayo, mas suspitsyoso kaming dalawa ni General Bisnar. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang balita, mga kabombot Star Nation, sinabi ng tagapagsalita ng Korte Suprema na si Attorney Camille Ting na nananatiling mahigpit at may buong pagpapasya ang hudikatura sa pagproseso ng mga kahilingan para yan sa Statements of Assets, Liabilities and Net Worth o SALE ng mga maestrado at hukum. Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ni Ting na hindi nagbago ang umiiral na patakaran. Anya ang anumang kahilingan para sa SALE ng isang maestrado ay kailangang idaan at aprobahan ng Supreme Court en banc at ang Korte Suprema mismo ang may ganap na kapangyarihan magdesisyon kung ito ay ilalabas kahit pa kumpleto ang mga documentary requirements. Ang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng Korte Suprema na protektahan ang integridad ng hudikatura habang tinutugunan ang mga panawagan para sa transparency. Una nang nakaladkad itong korte sa usapin ng paghihigpit sa SAL and rules noong ipinapa-impeach si dating Chief Justice Renato Corona. Karagdagan pang balita. Mas maigtingin ng Philippine National Police ang crowd monitoring at pagbabantay na rin sa mga online threat bilang bahagi ng kanilang paghahanda sa panahon ng Todos los Santos ngayong taon. Ang kay Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., mas palalawakin pa ng kanilang hanay ang pagbabantay para sa seguridad kabilang na dito ang cyberspace security ng publiko. Anya, ito ay batay sa naging direktiba sa kanila ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na dapat tiyakin na ang kaligtasan ng mga mamamayan sa komunidad ay hindi lamang maranasan sa ground ngunit maging sa kanilang online space.
pagbibigay diin ng naturang opisyal, hindi lamang dapat sa pisikal na mga lugar nakalatag ang seguridad, ngunit maging sa digital spaces dahil sa paglaganap ng mga maling impormasyon o kaya naman ay mga scams na naitatala at mas mabilis din itong kumalat sa ilang mga kulang ang kabatiran sa ilang mga proseso. Kasunod dito ay agad namang inatasan ni Nartates ang Anti-Cybercrime Group na agad na tukuyin at panagutin ang mga nagpapakalat ng mga peking advisories at mga phishing messages at iba pang mga online scams para mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng publiko. Maliban dito ay pinalalakas din ang paggamit ng teknolohiya kagaya ng closed-circuit television networks, drone footages at iba pang mga mabilis na pagtukoy doon sa mga real-time movement sa mga transport terminals at maging sa mismong mga sementeryo kung saan inaasahan ang pagbuhos ng mga tao. Samantala, nakatakdaring maglatag ng mga police assistant desk o assistance desk, patrol teams at traffic management units ang pambansang pulisya. Yan ay para sa pagbibigay ng assistance sa mga pangangailangan ng publiko sa panahon ng undas o Todos los Santos sa loob at labas ng mga syudad, kagaya ho sa mga lalawigan na rin na kailangan ding bantayan. Kaugnay pa niyan, ang Philippine National Police nakatakdang magpatupad ng full alert status sa Oktubre at 31 bilang paghahanda yan sa Undas 2025. May mga report dyan si Bombo Bea Piniza. Nakatakdang magpatupad ng full alert status ang Philippine National Police sa Oktubre 31, isang araw bago ang Undas bilang bahagi ng paghahanda nila para sa paggunita nito. Sa 10 balitaan, inihayag ni Philippine National Police Spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuanyo na ito ay batay na rin sa naging direktiba ni Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. para tiyakin ang kaligtasan ng publiko bilang paggunita sa Undas. Anya bilang inaasahang dadagsa ang mga tao sa mga sementeryo, memorial parks at maging sa mga pantalan, magtatalaga ng hindi bababa sa 25,300 na mga pulis ang pambansang pulisya na siyang ipapakalat sa mga lugar na ito at maging sa iba pang mga pampublikong lugar. Kaugnay po niyan, usually po 85% ang nagiging full alert ang status ng Philippine National Police. Kaugnay po na pag tuwing dibaraan po yung Undas. Usually po, nagiging full alert po tayo kaugnay po ng Undas at ng holiday season. One day before, usually po yan, sir. Before D-Day, usually po. Ang total number of PNP personnel na i-deploy po natin ay 25,349 po yung preparations na ginawa po ng Directorate for Operations. Maliban naman dito, inatasan na rin ni Nartates ang lahat ng mga regional offices na mas paigtingin pa ang mga visibility operations upang masigurong ligtas at payapa ang paggunita ng Undas sa buong bansa. Bagamat may mga itinalaga ng puwersa ang Philippine National Police, magtatalaga rin ng karagdagang seguridad ang Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard at iba pa na halos binubuo ng 8,200 na mga tauhan. Habang tinataya namang nasa 22,000 na mga force multiplier na manggagaling sa lokal na pamahalaan at iba pang non-government organizations para magbigay din ng assistance sa pagpapatupad ng seguridad sa buong bansa. Saan tayo po ay tutulungan? Magmumula po sa DFP, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard at Lubong Unit ng pamahalaan, ang magkakaroon po tayo ng personnel complement na 8,265. At para naman po sa ating mga force multiplier, ito po kasama na po dito yung ating po mga barangay tanong, radio groups at other non-government organizations, ito po ay abot ng 22,000 plus. Sa kabuuan, ang PNP personnel na may deploy kasama po yung augmentations aabot po ng 56,000 plus. Samantala, sa ngayon wala pa namang namomonitor na kahit anumang uri ng banta ang pambansang pulisya sa seguridad ng bansa para sa paggunita ng Undas. Hinimok naman ng Philippine National Police ang publiko na maging mapagmadyag at agad na ipagbigay alam sa otoridad ng mga mapapansing mga kahinahinalang aksyon o aktibidad sa kanilang paligid. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Piniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines joins the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or CBCP, for everyone to wear white and display white ribbons in their homes, churches, and public places every Sunday of October and November. Wearing white symbolizes a call for transparency, accountability, and good governance.
and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness. Bombo Police Report. Tayo ng update mula sa ulat ng ating himpilan dyan sa Northern Mindanao. 3 miyembro ng pamilya ang naitalang binawian ng buhay matapos matrap sa nasunog na bahay. May update dyan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Isinailalim na sa cremation ang mga labi ng 3 miyembro ng pamilyang nasawi sa sunog sa Block 10, Lot 32, Phase 2 Mega Heights, Subdivision, Barangay Gusa, Lungsod ng Cagayan de Oro. Ayon kay Fire Senior Investigator Luis Solamo, ang station commander ng Lapasan Fire Substation, kabilang sa mga nasawi ang padre di pamilya na si Senceno Talara, 66 years old, ang kanyang asawa na si Annie Rose Talara, 36 years old, at ang kanilang 13 years old na anak na si alias Mary. Batay sa paunang ulat, natrap ang mga biktima sa loob ng bahay matapos makakandado ang kanilang pinto at gate. Kinumpirma ng isa pang anak ng mga biktima na madalas ikandado ng ama ang bahay dahil sa takot sa mga magnanakaw sa kanilang lugar. Ikinagulat ng mga bombero ang laki ng sunog, lalo na't solar lamp lamang ang gamit na ilaw ng pamilya at mahigit 1 dekada na silang walang koneksyon sa kuryente. Meron tayong fire call na receive sa Block 10, Lot 32, Phase 2, Mega Heights Subdivision, Barangay Gusa, Cagayan de Oro City, Region 10. Ang involved po na nasunog is a residential. Ang owner po nito ay si Sincio Talara, 66-year-old na lalaki. Ang fire incident na ito ay merong 3 casualties. No, may 3 casualties. Isa na po dito yung may-ari. Pangalawa si Annie Rose M. Talara, 36 years old na babae. Ang pangatlo is si Mary Rose Talara, 13-year-old na minor. Si Fire Senior Investigator Luis Solamo, ang station commander ng Lapasana Fire Station, Cagayan de Oro. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Capiz Provincial Health Office naman tiniyak na sapat ang gamot kontra sa leptospirosis matapos ang malawakang pagbaha dulot ni Bagyong Ramila. May mga report dyan ang Bombo Radio Rojas. Tiniyak ng Capiz Provincial Health Office o PHO na sapat ang supply ng gamot kontra leptospirosis sa gitna ng banta ng naturang sakit matapos ang malawakang pagbaha na idinulot ni Bagyong Ramila. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Dr. Ramon Alex Nolasco, Provincial Health Officer 2, sinabi nitong personal siyang naglibot sa lungsod ng Rojas at ilang mga bayan sa Capiz upang magsagawa ng inspeksyon sa mga residenteng nasugatan at namahagi ng hygiene kits at mga gamot kontra leptospirosis gaya ng doxycycline sa mga evacuees. Ayon kay Dr. Nolasco, may 60,000 capsules pa ng doxycycline na available sa mga healthcare facilities habang 35,000 na mga individual na ang nakainom ng naturang gamot o katumbas ng 132,000 capsules sa ilalim ng paggabay ng mga health professionals. Binigyang diin din niya na libre ang gamot kontra leptospirosis at maaaring makuha sa mga health center sa bawat bayan. Bukod sa leptospirosis, patuloy ding binabantayan ng Provincial Health Office ang iba pang sakit gaya ng influenza-like illnesses at waterborne diseases tulad ng dengue. Sa pagtatapos, sinabi ni Dr. Nolasco na dahil isinailalim na sa state of calamity ang buong lalawigan ng Capiz, aasahan ng publiko ang pagpapatuloy ng serbisyong medikal para sa mga pinakaapektadong residente. Our mandate was to protect and preserve the health of Capistrans where we have delivered it. That's why reiterating the preventive measures, we already have implemented it. Even the information dissemination, we have informed them. The pre-positioning of commodities, especially in terms of leptospirosis prevention. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon.
Daragdagan pa sa mga balita, galing naman ho dyan sa bahagi ng Central Visayas, ang kampo ni dating Cebu Governor Gwen Garcia umaasa na rin na mababasura yung iba pang mga pending na kaso niya dyan sa Office of the Ombudsman matapos na mapabasura na yung initial na mga reklamo na nakahain sa kanya nitong nakalipas na araw. May balita ang Bombo Radio Cebu. Umaasa ang kampo ni dating Cebu Governor Gwendolyn Garcia na tuluyan ng mabasura ang natitirang kasong administratibo na isinampa laban sa dating opisyal kaugnay sa desilting operation sa Mananga River sa Talisay City, Cebu. Ito'y matapos ibinunyag ni Attorney Rory John Sepulveda, ang legal consultant ni Garcia, na na-dismiss na ang kasong kriminal sa parehong issue batay sa naging desisyon ng Office of the Ombudsman. Ayon kang Sepulveda, napatunayan ng Ombudsman na walang malicious intent sa ginagawang hakbang ni Garcia at malinaw na ito ay bahagi ng kanyang serbisyong publiko upang matugunan ang kakulangan ng tubig sa gitna ng emergency situation sa lugar. Marin din itong itinanggi ang alegasyon na nagsagawa ng quarrying si Garcia at iginiit na desilting lamang ang isinagawa ng dating gobernadora. Bagamat walang naisumiting environmental compliance certificate, iginiit ng kampo ni Garcia na ito ay dahil sa kagipitan ng sitwasyon at hindi bunga ng paglabag sa batas. Nilinaw din ni Sepulveda na ang pagka-dismiss ng kaso ay hindi dahil sa bagong pamunuan ng Ombudsman, kundi ang unanimous decision ng Special Panel of Investigators na binuo pa din ng dating Ombudsman na si Samuel Martires. Sa gitna ng tanong ukol sa ECC, kinestyon din ng kampo ni Garcia kung bakit kinakailangan ito sa emergency response. Kayong may mga ahensya naman, kaya ng DENR, Protected Area Management Board at ng Metro Cebu Water District na dapat sanay umaksyon sa mga ganitong sitwasyon. We are pleased that there are good men in the Office of the Ombudsman who decide on cases on the merits, acted swiftly, unconventional haste, but this time decided by panel of graft investigators. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ako si Bombo Canapor. Ito ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako naman tayo sa bahagi ng Western Visayas. Libu-libong sugarcane farmers sa Iloilo nanawagan kay Pangulong Marcos Jr. na agarang hakbang upang protektahan ang sugar industry na ayon sa kanila ay unti-unti nang namamatay. Yan ang mga balita na tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Nanawagan ng Halasig Sugarcane Planters Association Incorporated na binubuo na mahigit 5,600 kasapi na karamihan ay maliliit na magsasaka kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa agarang hakbang upang iligtas ang nalulugbok na industriya ng asukal sa bansa. Sa prayam ng Bombo Radio Iloilo kay Hernando de Villagrasa Jr., ang presidente ng nasabing asosasyon, sinabi ito na mga patakaran ng Sugar Regulatory Administration at Department of Agriculture ay lalo pang nagpapahirap sa mga local producers. Ayon sa asosasyon, ang paulit-ulit na importation program ng gobyerno ay nagdulot ng pagbagsak ng presyo ng asukal sa lokal na merkado at nagresulta sa sobra-sobrang supply na umaabot pa sa susunod na taon ng anihan. Giit na mga planters kahit pa siniguro ng mga opisyal na wala magaganap na importasyon habang umiiral ang milling season, ramdam pa rin nilang epekto ng labis na pag-angkat ng asukal sa mga nagdaang taon. Dahil dito napipilitan umanong ibenta ng mga magsasaka ang kanilang ani sa presyong mas mababa pa sa puhunan habang bumabagsak din ang presyo ng molasses dahil sa patuloy na pagpasok ng mga imported na produkto. Tinuligsan ng grupong umano'y mahinang pamumuno, kakulangan sa koordinasyon at kawalan ng malasakit ng SRA at Department of Agriculture sa kalagayan ng mga Pilipinong magsasaka. So ang tendency next year, ma-decline ang production ko for the next season. Usually, every year, production is short every year sa total consumption. Si Mr. Hernando de Villagrasa Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Ito namang Super Health Center sa isang bayan sa Aklan na taong 2024 pa na ipinatayo ang pundasyon ngunit nakatenga ang konstruksyon hanggang sa ngayon. Yan ang mga balita ng Bombo Radio Kalibo. Umaasa ang lokal na pamahalaan ng New Washington sa Aklan na maipapatuloy ang konstruksyon ng kanilang Super Health Center
na nakatenga hanggang sa ngayon kahit na ipinatayo na ang pundasyon nito noong pang September 2024. Ayon kay Mayor Shemonet Peralta Francisco, dismayado sila dahil tinibag ang dati nilang functional na Rural Health Center upang bigyang daan ang construction ng nasabing proyekto. Lumabas anya sa dokumento na 28 million pesos ang inalaang pondo ng Department of Health para maisakatuparan ang dalawang palapag na Super Health Center sa Barangay Poblasyon kung saan 10 million pesos ang nai-download na pondo sa nakaraang administrasyon para sa Phase 1 nito na dapat sana ay natapos na noong March 31, 2025. Gayunman, matapos ang kanyang inspeksyon, pawang mga poste at beam pa lamang ang makikita sa lugar. Ipinangako umano sa kanila na may dadagdag ng 5 million pesos na darating, ngunit sa kanyang pagsusuri, hindi naman kasama ang proyekto sa Local Development Investment Plan at Annual Investment Plan of 2025. Balak ni Mayor Francisco na magpasaklolo kay Senador Bongo upang mapatuloy ang construction at mapakinabangan sa lalong madaling panahon. Ang operasyon umano ng kanilang dating RHU ay nagpanalo sa kanila sa kauna-unahang Seal of Good Local Governance dahil sa maayos na serbisyong pangkalusugan. Dahil sa tinibag na RHU, pansamantalang ginagamit na health center ang evacuation center ng bayan. 10 million pa lang po ang nagagastos. So we need 18 million to finish the structure. Not to mention the equipment, i-furnish yan. Siyempre, it should be functional. So kami, we don't see it to be done in the next 1 or 2 years. Wala yan sa plano Wala akong nakitang plano. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Batang Pinoy Grand Night Market ay binuksan para sa publiko at ilang mga atleta at mga bisita spotted ho dyan sa pag-i-enjoy sa kanilang pamamasyal. Yan at iba pang balita hatid ng Bombo Radio Johnson. Spotted sa Batang Pinoy Grand Night Market sa Oval Plaza dito sa lungsod ang ilang mga batang atleta at bisita matapos itong buksan sa publiko. Isang masigla at makulay na gabi ng kultura at kasiyahan ang naganap sa soft opening nito noong nakarang gabi. Sa kanyang mensahe, mainit na tinanggap ni City Mayor Honorable Lorelie G. Pacquiao ang mga delegado ng Batang Pinoy Jensen 2025 bilang pagpapakita ng suporta at pagbati ng lungsod sa mga kabataang kalahok. Tampok sa night market ang mga lokal na produkto, street food delights at mga performance sa bawat gabi. Maituturing naman na espesyal ang pagbubukas ng night market dahil nakasanayan ng lahat na binubuksan lamang ito sa publiko tuwing Tuna Fest at Kalilangan sa lungsod. And welcome po kayo dito sa lungsod ng General Santos. So ngayong gabi po ay pinaghandaan talaga ito dahil alam namin na marami kaming mga bisita na galing pa sa iba't ibang lugar. Kami po sa lungsod ng General Santos ay natutuwa dahil expected talaga namin ngayon is nasa 40,000 po ang pupunta dito sa lungsod ng General Santos, no? So makakaasa po kayo na mababait po ang mga tao dito. Samantala, dumating na rin kagabi ang delegado mula sa Naga at Ilocos na sakay ng barko. Personal naman na sinalubong ni Mayor Pacquiao ang mga batang atleta. Ipinahayag nito ang kanyang labis na kagalakan sa pagdating ng mga delegado. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Jansan. Ito si Bombo May Declaro and this is Bombo Radio Philippines, the #1 source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito naman, US-based Pinoy boxer na si Josaphat Navarro ay pinabagsak ang kanyang katunggaling Mexican fighter. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Star FM Baguio. Pinabagsak ng US-based na Pinoy boxer na si Josaphat Navarro via first round technical knockout decision ang Mexican boxer na si Antonio Marquez
sa kanilang laban na ginanap sa Thunder Studios sa Long Beach, California. Dinomina agad nito ang laban kung saan sa unang round pa lamang ay pinaulanan na nito ng body shots ang kalaban hanggang sa mapuruhan nito ng solid left punch na dahilan para ito ay mapabagsak at kalaunan na naging dahilan para itigil na ng referee ang laban. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Cordilleran boxer na si Navarro, hindi nito inasahan na ganon kabilis matatapos ang laban at nagpasalamat ito dahil nagkaroon na ito ng kauna-unahang knockout sa kanyang boxing career. Inamin nito na malaki ang naging tulong ng kanyang mga kapwa-boksingero tulad ni Jerwin Angkahas dahil ito ang gumabay sa kanyang mga sparring at mga training na ginawa sa Estados Unidos bilang paghahanda sa naturang laban. Sinabi naman nito kung ano ang naging susi sa kanyang tagumpay. Basta sabi ko, papasukin ko sa first round. At saka kung kaya ko tapusin, Ayan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan ang iba pang mga exciting fights ng ating hong kababayan kaugnay ng kanyang mga laban. Tutok lamang sa mga programa ng Bombo Radio Philippines para updated tayo sa mga balita at impormasyon sa looban o sa labas ng ating bansa. Nariyan ang ating Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At yan ay masusubaybayan, kagaya ho dito sa Luzon Region na masusubaybayan yung ating mga programa sa ating mga himpilan. Umpisahan ko dyan sa bahagi po ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Kung kayo naman ay napadpad dyan ho sa area ng Pangasinan, may himpilan ho tayo ng Bombo Radio at Star FM Dagupan. Habang kung nandyan naman kayo sa City of Pines, nariyan ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. At sa bahagi ng Albay, Bombo Radio Legazpi at dito sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers dyan sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw, nariyan rin ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, sa Bicol Region, nariyan ang Bombo Radio Naga. Bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Integrity, Truth and Justice amid the issue of corruption in the country. Heavenly Father, you led your people out of slavery as a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. And this time, when shadows of deceit and corruption cloud our land, shine upon us your light that scatters all darkness. We confess that we ourselves have often walked in darkness, in our silence, in our compromises, and in our indifference. We have allowed corruption to grow and falsehood to spread. Forgive us, Lord, and cleanse our hearts of this grave moral evil that robs the poor of bread and the nation of hope. Give us leaders after the heart of your Son, shepherds who serve, not wolves who devour. By the power of your Holy Spirit, give us the courage to reject lies, expose deceit, uphold justice, and defend the truth in all our dealings, whether public or private, that integrity may flourish in our land like a river and righteousness like a mighty stream. O God of justice and mercy, make our nation a vineyard that bears good fruit, not poisoned by greed, manipulation, and selfishness, but nourished by honesty, compassion, and love. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, Mirror of Justice, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Star Nation, para sa ating Christmas countdown is 63 days to go before Christmas Day. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X.
formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto nakaligad sa tak ng alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa TYFM Bombo Radio Iloilo. Check nato na balita ni Bombo Hana andasa kay matapos ang malawig sining debatihay natuhoy sa Freedom of Information Ordinance. Hindi malipod si balo nato sa aton sining mga kabumbong last time nakapasar na sa first reading ang ordinansa nga proponer ni Iloilo City Mayor or Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilog. Pero kagapon sini sa sesyon nagduso man niya sang kaugalingon nga version or another version sang Freedom of Information Ordinance si City Councilor Nene de la Liana. Sa aton sini mga kabumbo ti kung tanigin isa na lang nila amuning plastada para nga matigayon nga mayara sang ordinansa diri sa syudad sa Iloilo regarding sa pagpanugot sa pag-access sang publiko sa naman sining mga saisang government transactions kag iban pa as long as nga tiway nagabutang sa risko sa seguridad or privacy or national security sa aton sining mga kabombo or within the bounds of its limitation. Apang ginkasugtan sa duwa ka mga konsehal nga emerge na lang or isahon na lang ila sa mga ordinansa. Check tabla si Bombo Hana anda sa Bombo Hana sa report. Please go ahead. Pareho nga nagsugot ang duha ka mga konsehal nga sanday Councilor Shin Marie Mabilog kag Councilor Nene de la Liana nga emerge na lang o kun updon ang ila duha ka mga ordinansa nga natuhoy sa Freedom of Information matapos ang malawig nga diskusyon pagdebatihay sa regular session kahapon ng Bombo Chama. Naibaluan ang titulo sa duha diri ka ordinansa nga pareho man nga napasar sa first reading amo iyang mga masunod kay Councilor Shin Marie Mabilog amo ang ordinance operationalizing the people's right to access information and establishing a mechanism for the disclosure of public records in Iloilo City and providing funds and penalties for the violation thereof. Kay Councilor de la Liana naman, amo ang ordinance operationalizing the Freedom of Information or FOI in the City Government of Iloilo, creating the Central Appeals and Review Committee of CONCARC and providing guidelines thereof. Sa interview sa Bombo Radio kay Mabilog, iya ginapahayag nga wala niya gina-expectar na magpasarman sang kaangay nga ordinansa si De La Liana, bangod abi niya i-rekomenda na lang niya ang iyang ideya diri sa may committee level. Kasunod diri kay Mabilog, bangod pareho gid lamang ang ilang tinutuyo nga mag-provide sang public access sa mga dokumento sang syudad. Rason nga nagsugot ini nga updo na lang kag wala man sang kaso kuno kon kay sino i-credit o kung sinong maging author sang ini nga ordinansa. Kag sa separado mga interview kay Councilor Nene de la Liana, iya ginapahayag na magadepende na ini sa committee chairman sa Committee on Communication and Public Information nga si Councilor Sedfrey Cabaluna ang desisyon apang mas maayo kung emerge na lang man ang ilang mga ordinansa. Kasunod sa duha ka konsehal ang nagapangibabaw diri amo ang mapasar ang ordinansa para sa transparency sang Iloilo City Government. Naibaluan man nga tiyang ining kahapon nga pagpasabi kang Councilor Nene de la Liana mangin na malawig ang diskusyon diri Bombo Chama nga nag-point of order pa diri si Vice Mayor Love Baronda nga kuno mag common courtesy man si Councilor Nene de la Liana sa nauna na nakapasa sang ordinansa nga si Councilor Shin Marie Mabilog. Ipabati naton una ang nanginapahayag man ni Councilor Shin Marie Mabilog.
Well, para sa ako, no need na tani nga mag pasulod liwats for first readings ang another nga FOI ordinance. Mas nami tani nga ginpamaagi na lang sa committee level nga kung may aras ang suggestion si Councilor Nene, open man na sa committee level, open man ako kay what I've explained earlier nga draft pa lang to ang inatag man naton kag ti open pa man na sa improvements. So ara sa akon subong kay ti napasar sa for first reading ti siguro sa committee level naton i-move na lang naton nga i-merge siya para maging comprehensive freedom of information ordinance. Nakita ta gani nga because there are two separate versions, ti trending gid subong ang call for transparency amo nang pinaka-importante. But sa imong ordinance, Councilor, pare-pareho gid haw kay Councilor Nene abi sa pagtan-aw mo? Well, actually I've just received his copy earlier this morning. Nakita ko. Number one sa title, pareho lang kami kay ti Freedom of Information Ordinance man ang tawag sa akon nga ordinansa, and sa iya amo man mainly ang gist pareho gid, which means nga imatag kita sang mekanismo kung paano ma-access ang public records, ano ang pwede, ano hindi pwede. May ara kita manual nga pag-aubrahon, and may ara sang committee nga what do you call this, ma-perform sini nga function. Lain lang gid ang mga terminologies nga gingamit. But ever since, Councilor, are you aware nga may tuyo si Councilor Nene nga magpasar o sinugid una sa inyo nakapanumdum kay daw since ikaw gid yun na una nakapasar? Well, para sa akon, I take this as again because nga tanan gusto sang transparency, maybe amo na nga nag-brush sang iya nga version, but the first that I've known nga mapasar man siya sang iya was before last week nga nag-propose ako, naka-mention man siya nga may ara man siya sang idea, but I thought nga ipamaagi na lang sa committee level, hindi nga ma-propose gid sang pariyong ordinansa with similar subject matter. So sa mga kakatabo sa amoni, again na lang emerge, maybe i-suggest naton nga emerge for committee level. Anyway, open kita. Ang pinaka-importante man niya sa aton hindi kun kay sino ang credit makadto, kundi ang importante sa aton nga maipasar ang mga importante nga provisions. Ini ang number one nga dapat kung may ginapangayo ang publiko sang papeles about sa public records, lalo sa budget kag projects ma-provide. So generally, Councilor, sugot ikaw nga ti-emerge na lang gid ang inyo diri nga ordinance darawa? Well, because it's already have been passed for first reading and duwa siya ka similar, pending siya for approval, so amo gina siyang matabok. Okay. So what's your reaction man, Councilor, sa manifest or comment man diri ni Councilor Sarabia nga mas detailed kuno iya ang ordinance ni Councilor Nene, although nga disi man kamutan ni ordinance? Well, sa iya pananaw, and again para sa akon ang ordinansa nga pasulod naton actually similar gid siya kay ti with ang mayara siya ginatawag nga may committee nga mahandle sina. Ang akon may committee man, lain lang gid ang terminologies. May ara ko, tapos ang difference magid kay may ara kita penalties man. It's his opinion, so ti iya na, but then again sa aton balik na lang kita kung anong gusto ta, which is para ni sa pumuluyo nga, and this is our one of our movements para sa anti-corruption So this ordinance nga kung napasar gid man, mas manami kumbaga daw diri lang kita mapabor, Councilor, kiti amo subong ginapanawagan man sa syudad transparency. Yes, very very important gid kay nakita ta gani nga maskin sa media, if the media ask for datas, ginarason nga data privacy, amo man di subong sa aton nga opisina nga kung may ngayoon ako sa aton nga mga offices dira as executive part, gina-refer or gina-endorse ang akon nga request sa City Legal, which is hindi ni siya normal nga procedure. Maskin gani man sa akon nga sispedek sa akon nga tawo nga gapangayo kita sang pag-approval sa aton nga contract sa sispedek naton, ging refer man siya sa City Legal. So this ordinance would allow us to know the reason of the delays of the processes sa pagpangayo naton sa dokumento. Nabatian ang nangina pahayag ni Councilor Shin Marie Mabilog, Bombo Cham. Sa separado man yung interview diri kay Councilor Nene Liana, iya dire gina point out nga una nga
the best ordinance will be the best ordinance kumbaga sa ilang duha diri, but then sa iyang bahin sa ordinansa ni Councilor Shin Mabilog, mayara man sang committee ba abi nga mag-conduct upon responsible for freedom of information, which is ang chairman diri si mo ang City Legal Office. But sa bahin naman sa ordinansa ni Councilor ni De La Liana, nakita nato diri nga sa idalom sa Section 4 ang composition sa Central Appeals and Review Committee ang CONCART ang ginabukusan man sa chairperson nga ginapangunahan ni Iloilo City Mayor Isa Treñas, amo man ang City Planning, City Legal, City Administrator Office ang mga members ini. So ini ang isa man sa mga the friends o kung dinalain man sang ordinansa ni Councilor De La Liana kay Councilor Shin Marie Mabilog. But overall, nagsugot man diri ang konsyal nga updo na lang ang ilaman diri nga ordinansa. Ikabati nato this time, ang nangin pahayag naman ni Councilor De La Liana. Ordinance ng FOI ko, operationalizing the freedom of information in the city government of Iloilo and creating Central Appeals and Review Committee. Bale may Central Appeals and Review Committee. Kita na mga sila na malantaw kung ano ang mga documents nga hatag, kung ano ang pwede lang mahatag, kag screen nila. Kay ba mo miyara kita sang ginatawag data privacy law man mo. So sila na ang malantaw na and providing guidelines thereof. So amo na ang akon proposed ordinance ni papasa kay siya do comprehensive siya. So, do you think, Councilor, align and or angay gid sa ordinansa ni Councilor Mabilog ang imong ordinansa? Well, ang ginlantaw ko no, ari ang kay Councilor Mabilog nga proposed ordinance gin pasa niya gintun-an ko kag ari ang akon. So, it's up for the committee chairman nga mag-decide kung ano ang either i-consolidate siya kung pilion niya kung din ang mas mayong version sang ordinansa. But are you willing, Councilor, nga emerge kay Councilor Mabilog ang imong ordinansa? Well, willing man ko kay ako ya wala ko problema. Kay para at least mabalaan ta kung mapasar lang ini. Ang importante balaan diri mapasar lang mo. So lan taon tang iya tun-an tang iya ni nga ordinansa nga ngaring akon. So depende na kay councilor sa chairman sa committee on information. Pero nagapati ka, Councilor, nga may big difference gidya ang imo ordinance from Councilor Shin. Yes, totally big difference. Gaanta ka mo ng ma'am. Ari kay attorney kay Councilor Shin Mabilog ang iya lang ang astansa sa section 18. Section 1 to section 18 lang siya. Ang akon halin section 22 may penalties ako section 27. So more comprehensive siya. Mayara kita diri inibalaan nga ordinance may income generating ning syudad. Implastar ko na nga kung sino magkuha sang voluminous mga documents. Mabayad sila at least 5 pesos per page. Siyempre para at least may kaya generate man ang syudad sang income. Kag miyara ako ya FOI desk. We have a desk nga ilang taon na mayo tun-an kung ano ang pagwaon ng mga dokumento kag diin ipaagi. So gin-review ko kay Councilor Shin Mabilog do ang iya lang right to access, coverage, mga exceptions, funding, sanctions and appeal. So wala ko may makita nga may mga FOI, may desk siya kag kung ano ang mga pag-request procedure. As a matter of fact, niyara na kung manual on how we will operate. Nagsiling si Vice Mayor, Councilor nga have a common courtesy ko, no? Paano mo inigintake ang nanging comment ni Vice? Well, right ka man na magambal, right man na i-Vice magambal nga dapat may courtesy ang councilor. Pero ang pinakalamid ang example, plus bala sa Congress or sa Senate o sa House Representatives, nagapasa sila sa ila version, nagapasa man isa version, and then lataw na kung di ang may the best version win. Wala niya sang personalay.
Oo. Kaya ang gusto tamo lang ni ang pinakanami nga ang pinakanami nga ordinansa ihatag sa syudad. So, great things kakatabo if there are conflicting kung nag-argue gid kamo. So, taon ta kung sinong nami. Ako ya open ko kung para sa body mas nami ang kay ordinansya ni Councilor Shin, okay ko. Kung para sa body mas comprehensive kag mas kompleto akon kag amo ni papasar, okay. Oh, well and good. Well, we have to study because at the end of the day hindi niya pataasan ng pride or ego. At the end of the day, sino ang mas paboran, sino ang mas comprehensive, because ang aton diya tinutuyo is freedom of information. Kung makita niya karon sang council, sang chairman nga okay Ario, mas okay tani, I think we should amo ni ang ma-prevail or i-consolidate hindi ko man gusto i-preempt ang aton chairman. Nabatingan ang nangin pahayag ni Councilor de Liliana Bombo Cham. So sa namin diri nga komprehensibo ang iya diri nga ordinansa, may nakalatag nga mga penalties and sa Section 19 mayara man sa nga pagabahidan abi ang sa mag-request sa kada opisina sa Iloilo City Government nga mga dokumento. But then sa bahin naman ni Councilor Shin Marie Mabilog, draft pa lang ang i-provide niya sa aton kay since nga nagsalig ba ini siya and nagsalig nga sa committee level, madamo pa sa suggestions and mapanami kag mas comprehensive pagid ang iya diri nga ordinansa sa ining ginpasar niya sa first reading, Bombo Cham. All right, amo na open si Councilor Shin sa mga amendments, revisions, pagpabakod pagid sa iya ordinansa kung sa ngalan sang freedom of information may tinutuyo man si Councilor Nene de Liliana. Amo tong ginahambal ni Vice Mayor Lavla Baronda nga common courtesy. Why not abi nga sa pagdeliberate i-interject yada ang iya sini nga gusto, pero sa baylo nagpasar man siya sang kasubong kag katulad gid sini nga ordinansa. Ugali ang kinalain kay may CARC. May CARC ang iya ni Councilor Nene de Liliana. Ano ang CARC? Ining Creating the Central Appeals and Review Committee. Sino ang mapungko sina diri bilang chairperson? Ang mapungko bilang chairperson, way isang liwan, si Mayor Raisa Treñas. Now, kung i-apply naton sa sini nga mga tinion, nga may mga gina-question regarding sa mga alleged overpriced nga mga proyekto sa city government. Do you think ipagwain ni Mayor Raisa Treñas? Siguro pagwao niya kay ang kampanya niya transparency, good governance and accountability. Pero bisan waay pa niya ang FOI ni nga ordinansa, or waay pa sang amo sining ordinansa, malapit na isa ka bulan, waay man gani isa may gindiga diri sa ato ng city government regarding sa sining mga ginaaligar nga overpriced nga mga proyekto. So, what's the use sining ordinansa kung salaon sang mga ginbalay or sa mga gin-stipulate diri nga magapamuno, mangin kabahin sang komitiba ngati sila man ang gina-question or ilaman niya transaksyon ang gina-question. Bumbuhan na. No? Tito galibog ang ulo ko sini kung bala ano gid man ang tinutuyo sang tagsa-tagsa. Kung aton pa sini iyang iplastar sa linya sang kamatuoran, mapasa or nagpasar si Councilor Shin Marie Mabilog
sang FOI ordinance para nga kalkalon niya to kag kung anong makita niya nga mga controversial to nga mga transaksyon mangin material for issue batok sa current administration. On the other hand, nagpasarman niya si Councilor Nene de la Liana sang ordinansa kasubong sini sa Freedom of Information para nga ti siyempre bangil-bangilan dira kay iniakon sa linya lang tas ang kamatuoran kag hindi inipokrito nga sahi isang istorya. Ang kamatuoran lang aton bla. Oh? Kay nakabutang iya sa function sang CARC, no? Nga ti ang chairman, no? Whether the mayor or other competent authority, panugutan nga mag-classify sang certain documents nga pwede nila ideklarar confidential pananglitan nga ti pangayoon abi or mag-request ang public sa nasambitan sini nga dokumento. Oh. Ti karon do gamiton ko ang mga tinaga ni Senator Erwin Tulfo, ni Tolbend. No? Ginabend yan na sini ang pagsulundan nga ang Freedom of Information, even ining Data Privacy Act, nagalimit lamang kung mabutang sa risgo ang national security or local security for that matter, kung diribiya sa aton sini pangistoryanta lokal. Oh. Pero kung ang tinutuyo lamang is freedom of information, kung freedom of information ang aton siniiya nga pag-istoryahan, ara ina na pagkit sa 1987 nga konstitusyon sang pungsod Pilipinas. Article 3, Section 7. Oh? Sa aton sini nga mga kabumbo. Inaya kon sa kamatuoran kag sa matuod-tuod lang tanga linya. Hindi na kita iya hindi na kita yung magsunod sa banas nga ma-FOI ta kay may kalkalon ta to nga isyo, material ta ni later on sa kung paano ta ni iya gamiton. On the other hand naman niya ti FOI pero may butang ta nga tao nga mabangil-bangil kag sarang iya nga maka-distinguer kung ano lang iya ang sarang nga pwede nga mapagwa kag ang iban sini pwede mo iya ma-deklarar nga confidential. So, kung mag-amo sini sa aton sini nga mga kulturan, ano ba lang dapat nga magpangibabaw gid? Bumbuhan na? Amo gani Bombo Cham, the same diri nga ilang nga kausa sa ining ordinansa for the transparency of Iloilo City Government and ang kinanglan nga mga dokumento, but then knowing nga may mga committee nga in charge diri, but if a limit lang man for example, though it won't be enough man kag daw hindi ini mangin fair to the public if amo gid man ini ang mga tinutuyo sa kada konsehal sa inang mga ordinansa, but then ang ginapatihan nga for transparency gid iya kag mismo kita man ang maka kuha diri sa information and dugang man nga mga dokumento. So kabay pa nga if ever gid man nga madesisyonan sa Committee on Communication and Public Information ang magbalanse sa kung ano diri ang kadapat at kung sino gid diri ang i-assign per committee agud nga literal nga transparent ang Iloilo City Government. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Hana Andasa. Sa aton siniiya nga mga kauturan,
Same lang kuno ang kausa nga ginduso sang duwa ka mga konsihal. Same lang ang kausa or sheep in wolf's clothing. Kita ta na, hindi ta na. Sa liwaton ko, no? Hindi na dapat siniya magpaabo-abo, magpabungol-bungol, magpabulag-bulag, magpapurutampo-tampuhaw pa. Ara na kita dira, balaan ta kung anong purpose. No? Pero ang punto sini, sa aton konstitusyon, nakapagkit na diyang freedom of information. Oh. Ngati ang mga citizen, ang mga pumuluyo sang syudad sa Iloilo for that matter, ara, request ka dira sang official documents, records, data nagigan sa mga government offices. Sa ngalan sang transparency, para mabalaan mo ngati way sang pinalapaway dira sa mga transaksyon sa mga opisyales sang gobyerno. Oh? Kag kun may ara gid man tigilayon ini sila. Nga masukot naton. Para sa gihapon aton siniiya nga mapanguyatan, aton siniiya hatagan sang importansya kag mapabilin ang ginatawag nga public trust. Kay public office is a public trust, hindi kompetisyon. Ang public service hindi iniiya panami-nami ordinansa. Yes, kinahanglan naton sang manami nga ordinansa. Pero kung nantawon nyo diri sa syudad sang Iloilo, damo kita nami-nami nga ordinansa. Ang pamangkot na implementar bala ini sang insakto? Na implementar bala ini sang insakto? Ginapatuman bala ini sang eksakto? Hugot bala ang pag-enforce ini? Oh. Ang mga simple nga sa isang ordinansa, hindi gani mapatuman sa gusto. Inipayhan, tapos baisan pa. My goodness. Sa aton sini nga mga kauturan. No? Tidiri lang kuya, masandig sa 1987 Constitution, Article 3, Section 7. No. Basahon ko. The 1987 Constitution enshrines the freedom of information in Article 3, Section 7, which guarantees the right of the people to information on matters of public concern, including access to official records and government research data. Suportado man ini sang Article 2, Section 28, no? Nga ang Estado dapat mag-adapt sang isa ka pulisa sang full public disclosure of all transactions involving public interest. However, sa aton sini nga mga kabumbo, why pa mapasar ang National Freedom of Information? No? Sa gyapon, bill pa lang ini siya. Why pa ini nangin layi? Kay tisino man abi nga tampuhaw nga lawmaker ang magpasar sini nga makabutang sa ila sa ulihi, no? Sa risgo nga mahulog sila sa tuman kadako kag tuman kadalom nga buho. Oh. Sa mga kumon pa iyang hurubaton, sino man abi nga lawmaker,
ang mapasar sang Freedom of Information nga ini, nga do kasubong lang yan nagkuha sa sang bato kaging pokpok ya sa iya sa ulo. No? Kulamon ko pa mga tinaga ni Councilor Romel Duron. Oh. Ay, hindi lang gali. Hindi na lang ko maghulam. Oh, imo lang na. Hindi na. Oh. Sino man abi ang makabig naton nga pinakamalimpyo gid? Oh. Nga opisyal sang gobyerno. Diri sa pungsod Pilipinas, why ka sa may makita? Ang istoryahan ta diri ako amo sina ang topiko, more evil and lesser evil lang. Pero ay isang santo nga opisyal sa gobyerno, hilabi na politiko. Oh, tsakto ako kung tsakto ako. Oh, di ba? Ang punto lang sinadri Banwa, mas nauna pa ganigin pasar ining Data Privacy Act, of which diri karon nagapamayong, diri karon nagapasilong, ang city government, amo ining bukang bibig sang batteries of lawyer sang City Hall, nga ti hindi ya pwede ko na ma-divulge. Just like sa ongoing, o nag-umpisa na ginman bala, ang pagtuon sang tatlo ka mga scientist, ay, permila ko kasala, tatlo ka mga eksperto nga ginbayran 600,000 sang syudad sang Iloilo. Ti hindi pwede ma-divulge, hindi pwede ka-update samtang nga nagapatigayon or ongoing ang ila sining nga pagpangusisa. Iyang pamangkot ko gani, nga makabutang na sa risgo sang national security or local security. Pananglitan nga mag-update abi ang bumbo radyo sa ongoing pagpangusisa sa mga eksperto. Kag kung may mabatian ang pumuluyo, mauribay sila sang importen, armas sa kaon nilang City Hall. Oh, mangin subject kita sa pagpang-atake sang China or hindi man. Galing kay nagapaganot, kay may ginatago. Oh, amo na ka simple. Katulad sang 1 + 1 equals to simple katama. Sa aton sini nga mga kuturan. Oh. Dan tawan nyo bala? May isa na kabulan dugay-dugay. Ang pagpangayo naton sang eksplanasyon, pagpangayo ta sa mga nagakaigo sining nga dokumento, of which this is a government document, government transaction, kag sandig sa aton siniya nga konstitusyon, no? May kinamatarong kita nga mahibaluan ina. And yet, ginapabungol-bungulan, I'm not gonna use that words anymore, nagapakabal. Muna lang na. Nagapakabal ang tawo sa City Hall sa pagpanago kag paglikaw sa pagsabat sa nasambitan sining isyu. Sa aton sini makuturan. Amo na ang realidad. Kay kung wala ka man lang sang may ginatago dira, kung waay man lang sang may mabuswang dira, kung wala man lang sang may manimaho dira, kung wala man lang sang may mabuyagyag dira,
nga padayon nga nagapakabal ang mga opisyal sa syudad sang Iloilo, ang mga opisyal sang opisina sang city government sa paghatag sang kaathagan na tuhoy sa mga ginaaligar nga overpriced nga proyekto sang syudad. Sa aton sini nga mga kabumbo. Amo na. Baisan ta pa ang freedom of information sa aton sini nga mga kabumbo. Mapanami-nami pakitaya kay kuno may manual ang isa wala sang amo sini, ang isa may opisina na ya kuno, ang isa may Sos Maria kagusip. Ara sa konstitusyon tao. Public access information held by the government. Freedom of information is the right of the public to access information held by the government. One sentence only, hindi na kita mag-whereas pa. Pero kung may ginatago kadira, nga base mangin kahuy-anan, base kon rason sang pagkalusod sang pagpangdumalahan, pagkadula sang salig sang pumuluyo, siyempre taguon mo kang hindi mo pagpagwaon. Di ba? Tiko na mo sina, hindi man direkta nga makahambal ang mga kabalan nga sahi isang mga opisyal kag tawo sa aton sini nga gobyerno, ang himuon sini nila taguon, bulo balibad, pulo palagyo, pulo panago. Nga nagalaom sila nga malimtan man lang na. Ugaling kiti do hindi kita malipat sila. Kay every time nga magahambal kag magaistorya kita about transparency, good governance, and accountability, amo man na balang pundasyon sang liderato ni Mayor Inday Raisa Triñas. Pero tido hindi iya matindugan subungaw. 37 minutos sa kaligad sa takna siningalaw na. Pagbalik nato na banwa dugang mga balita kag impormasyon. Governor Toto Defensor Jr. ginklaro nga wala niya ginaduso nga sa iluhon ang Hall of Justice sa banwa sa New Lucena. May mga opisyal, empleyado sa Hall of Justice nga nagkadto sa kay Gov Toto. Kag naghambal nga ti nya Gov, amo niyo, may duta tos yung Lucena blati, basi pwede dito nga dito lang ang Hall of Justice. That is why nga nakaменsionar sang lugar nga New Lucena ang gobernador. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdo. Bombo Radio Philippines once again proves its excellence in broadcasting. Ngayong taon, sa 47th Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radio Philippines ay finalists sa lahat ng 9 na kategorya. Ang pagkilalang ito ay alay namin sa inyo, aming mga loyal listeners and viewers. Dahil sa inyong tiwala, patuloy kaming maglilingkod sa pamamagitan ng mga programang tapat, makabuluhan at nagbibigay buhay sa ating mga komunidad. Mula sa 32 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nag-aapekto na ang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes. Kilo Philippine Standard Time 44 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang Bombo Radio Philippines nagaupod sa panawagan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga magsuksok sang puti sa tagsaya ka magtambong sa misa, no, kung Domingo. Lakip na ang pag-display sang puti nga ribbon sa tagsa ka panimalay, pagbutang sa salakyan or public places. Umpisa Oktubre, bulan sa Oktubre, tubtob Nobyembre sining tuig. Ang pagsuksok sang puti panawagan ini for transparency, accountability and good governance kag mabaskog sini iyang panindugan batok sa korupsyon. Agod nga malimpyuhan ang ato nasyon sa mga kasalanan. So, bisan ko kung why ka man niya nagasimba, suksok ka lang sang puti kada Domingo, kag
Di ko magbugtaw ka, pangadi ka dira sa kupon mo sila sa imo sini nga palangadion, no? Antes ka magtulog, sa kupon mo sila sa ila sini nga, sa imo sini nga palangadion. 45 minuto sa nakaligad sa takna sini nga launa. Si Bombo Krill, sunod ang ma-report, no? Ang report ni Bombo Krill, si Lapos District ABC President Arnel Asturias doon na pigawan sa mga konsihal sa syudad sang Iloilo. Ay, gaman nga naka-mentionar rin na si Cap Arnelao. I-check na lang balita ni Bombo Krill Miliesa. Bombo Krill sa report. Please go ahead. Ginahikayan sang ABC Lapos District President ang mga konsihal sa syudad. Bangod suno sa iya, wala ini sila nagagiho o kung wala sing mga lihok nga ginaobra agud imbestigahan ang ginaaligar ng mga anomalya nga flood control project sa syudad. Sa interview sa nga Bombo Radio kay punong barangay Arnel Asturias, ang president ng ABC Lapos District, iya din pahayag nga madamo na nga mga independent o private groups ang nagakadto sa ila lugar sa distrito sa Lapos agud mag-imbestigar sa mga flood control project apang sila mismo hindi man matumod ang mga proyekto nga nakasulat sa papel. Suno sa iya, aside sa National Bureau of Investigation o ng NBI-6, kagang isa ka insurance company nga nag-imbestigar man, nagkadtuman o may nagkadtuman nga isa ka kumpanya, private company nga may ngalan nga Atria Green Ventures sa lugar at suno katunong barangay Asturias nga palareho lang ang ila assessment nga ang mga nasambit nga proyekto sa ila papel nga hawid hindi makita sa aktual nga lugar. Pahayag pa niya nga naki-operate liwat ang NBI-6 sa ila matapos na nag-imbestigar ang isa ka insurance company agud ila gusto sang NBI-6 Bombo Champ na isekyar or i-check ang papel nga ginahawidan sa insurance company kag papel nga ginahawidan sa NBI-6 kung nagasaranto bala ang mga detalye sa mga flood control projects nga ara. Kay gusto man sang NBI-6 nga isekyar liwat ang lugar kung ining mga papeles na ilangan nahawid nagasaranto sa isa kag isa o kung pareho ang ilang mga detalye sa ining ginapahayag ng mga flood control project sa distrito sang Lapos. Lugang pa ni punong barangay Asturias na ang mga city council sang syudad nga wala gid sang may nangisog sa ibabaw nga magpanaog kag maghiwat sang actual ocular inspection sa mga ginaaligar nga mga anomalya nga mga flood control projects. Pahayag niya nga wala gid sang ngipon or wala sang ngipon ang Quadcom nga ginahiwat sa city council, bangod limitado lang man ang mga detalye nga ginahatag sa pumuluyo. Yari balay ko bati nato nanging pahayag ni punong barangay Arnel Asturias. Si Cap Fortiliosa kag si Attorney Diaz sang NBI Region 6 ang may communication I think kahapon. Nga sa diin daw nag-request naman ang NBI nga kung pwede makasit-in siya sa amon nga mga kapitani sa Lapos District together with the Bethel General Insurance and the Surety Corporation. Kay ang guwa daw may ara sila nga himuon nga daw tanaw nila kag ang mga papeles bala documents kung naga-jibe or santo man sa mga ginapangita sa insurance company sa mga ginpangita man sang National Bureau of Investigation nga mga proyekto sang sila man naghimo sa ila nga mga ocular and actual inspection to that effect, no? So nagligad nga adlaw may ara man nga nagpalapit diri sa akon pero wala na ko mag-upod sa ila ginhimo nga mga pag-conduct sa ila mga ocular inspection and actual investigation Manila sa areas halin dito sa Haro pakadto diri sa Lapos area atong independent group or team nga nag-abot diri nga ang bati ko sadto based on dito sila Australia or what, no? Nga mga Tagalog, then may isa ka taga Iloilo nga nag-upod came from I think Palawan sila nagalin or Mindoro man nga nag-conduct sa ila independent investigation man, no?
So nag-coordinate man diri sila sa amon, that's why nga gin-entertain naman naton sila kag pamangkot kung ano man ang ilang nga mga nakitaan kag resulta sa ila sini nga mga paghimo sa ocular inspection. Do ka budlay kay parehas man sang insurance company. Do may ginapangita silang hindi nila makita. I think may ginbilin sila sa akon Artia Green Ventures. Do mo ning ila. Artia Green Ventures, independent investigator ang guwasin nila, no? Wala sila link sa kung any department or government agencies naton, but they are separately and independent investigators daw ang munang guwa nila. But may nag-isa nga nagutik sa akon is a reliable source, no? Nga ang iya sini nga hambal nga nakaistorya sila ni Secretary Vince Dizon nga daw ginatapos-tapos lang ang Luzon Lubong. Dali na gid lang, no? Then they will go down. Manaog na sila diri iya sa Visayas, especially diri sa Iloilo, nga ginatanaw nga daw kadamo gid sang dapat usisaon, no? Kay ang ilaga ni aligasyon maayo gani ini nga na usisaan na sa karon. Kay kung daw wala kuno matalupang dan posible may mga ghost nga mga projects gid madamo gid sa mga ghost projects nga matabo diri iya kuno tani sa Iloilo. Amo na ang mga aligasyon nga nagaguluwas karon. Na amo gani na no, kag ang isa ba lang nga ginahingyo ko man no, in fairness man sa aton City Council. Amo gani ang ginatanaw ko man kag daw ginapamangkot, hindi lang sila ma-offend no. Daw wala ko kakita sang ini isa ka miyembro sang konseho nga nagtindog nga nangisog nga magpasa sang isa ka resolusyon requesting or pagahingyo sa aton sa national government agencies, national government to conduct an inspection or actual ocular investigation diri sa aton siyudad sang Iloilo. No? Amo na taning ginahulat ko. Pero hasta subong until now naglalabot na sini quadcom, amuni, but ang ginatanaw tani naton kag ginabantayan sang pumuluyo nga may mangisog dira sa konseyo nga magtindog ka maghingyo dito sa ibabaw nga magpanaog man diri sa dalom kag magkuhimo sa ila sarili nga mga investigasyon may kang tanan sining ginaligan nga anomalya karon sa aton mga flood control projects no kay ang quadcom dira do hindi makugid kasalig kay do hindi man masabat ang tanan nga pala makutanon kay hindi why man na sang ngipon ang quadcom nga ginatawag. Hindi ka man ka persiger nga patambungon mo gid ang dapat mga pamangkuton, no? Kay way man sila sang liabilities in kaso hindi sila mag-attend, unlike dito sa babaw sa mga quadcom na kung di kayo mag-attend dya pagdason nga pagtawag sa mga hindi pwede subwena, pagkatapos sa subwena kung hindi ka warrant ka, kung hindi ka cite for contempt ka, hindi wala. Ay siling ko daw amo na mo isa daw kadula ana mo ba na Balian, Bombo-Champ ang ginpahayagan niya punong barangay Arnel Astorias, ang president sang ABC Lapus District, kag sa subong ginahulat na lang kung saan uliwat magsinapol ang mga kapitanes sa Lapus District, NBI Region 6, kag ang ginapahayag niya insurance company Bombo-Champ. Bombo-Champ. Bombokrel, galibugin ang ulo ni punong barangay Arnel Asturias nga way gid sa may nanindugan, way sa may nangisog nga magpanawagan to sa babaw nga manaog agud nga mag-imbestigar. Pero in fairness, si Mayor Inday Raiza together with the Task Force Drainage nalibot na ninila mo. Natakos-takos na nga nito, may dala pa nga pulgadira si Mayor Inday Raiza to sang tsimpo nga to. Makita tama ng presensya sa mga miyembro sang Quadcom, pero ang gusto pag idiyan ni punong barangay Arnel Asturias nga mag-manifest nga magpadala sang communication requesting nga matagan man sa nagakigo ing tulupangod kag maimbestigaran ang syudad sang Iloilo. Ang pamangkot sini nga wala iya sang may nangisog tuod no nga magtindog kag mag hambal abi muna nga we are requesting or kung ano din ang himuon sini nila para nga masapakan sila sang
mga matag-as nga opisyal kag hatagan sa nagakigo ing tulupangod ang mga problema diriya sa bahin sa syudad sang Iloilo nga mga palpak kag delayed sini nga mga proyekto o galing sa city do way gid sa may nanindugan no. Amo ni guro ang pamaagi sa mga konsihal naton dira. This is not the Ilonggo Way. This is not the Ilonggo Way. Gali ang bali Mayor Inday Raisa. Ati anong tutuod? Anong Ilonggo Way sini Abe? Balikan ko naman liwat Bumbukril. Sa linya lang kita iya sang minatuod. Sa linya lang kita iya banason taya. Dira kita nga banas. Dira kita malakat. Ano adtong dihon sini iyang Quadcom investigation in aid of legislation. How? Ano sa tutuod to ang purpose? Sa matuod-tuod lang sa aton sini nga mga kabombo, that is why nga wala sang may nangin mihura at the same time why nata kabalo kung saan naman liwat sila mapatdayon kay una bes hindi adto ya investigation in aid of legislation. Investigation kuno in aid of humiliation tani ito. Ang ila to nga i-humiliate why isang liwan si Iloilo City District Engineer Roy Pakanan. Gusto nila patambungon dito sa City Council kag yagutaon kag tamayon. Kay kon ang ila siniya nga paminsaron, makadtuan gid, matumod gid. Una bes, ang proseso, ang pamaagi, kung nga anag tugasang mga the so-called delayed kag palpak nga mga project, diri sa syudad sang Iloilo, tadlungon inang proseso, pinaagi sa legislation, ti amo kung tani na ang nakita naton nga laban or ginatutukan or ginapasulabi. There was a time gani nga wala pa mag-adjourn, nagtilindog na yung mga konsyal, mga patayuya. Tilindog na sila ka maglalakat. Kay wala ang ila sinitinutuyo dito. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag ambot basi kon hindi man kadala utok nila sa pagpanghusisa. Ti hamako nimo sakto si punong barangay Arnel Asturias. Kalabot na gani sa lapos to ang taga Down Under, taga Australia. kita nga diri-diri lang kita ya. Why pagidya sa may nakatag sa naga. Sos Maria Kagusip Bumbukrel. Yes, Bomba Champ. Madamo gid sang mga grupo nga ginapayag si punong barangay Asturias nga nagabisita kag nagasekyar sa ilang lugar apang wala gid siya nakita nga naghalin gid sa konseho naton diri sa syudad kag ang sa pag-investigar sang ining mga private groups bala Bombo Champ upod man ini nga nag-investigate man sang laing pagir ang NBI safe mahambal nga wala gid nakita sa actual nga lugar ang mga nakasulat na flood control project sa ilang mga papel Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Creel Panisales Niliaga and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Creel Miliesa sa imo sini nga follow-up report. Nag-expectar kita nga during the time nga may kulo Quadcom man diri kay amuto nga tsimpo nag-uso ang Quadcom, Tricom, Tucom, Hugacom. Basi ko may mapatindog pag idira sa inyo sa isa ka committee. Hugacom. Anyway, seriously speaking, kung ang tinutuyo
sa aton sini nga mga kabumbo sang Quadcom is to unearth. Oh. Purti. 2 months ko na gintunan ang tinaga nga unearth Engineer Alberm. No? Kung ang tinutuyo sang Quadcom sang syudad sang isang city government or sang city council rather is to unearth ang mga kontrobersiya. Siguro hasta subong sige pa ang padayon sang pagpanghusisa sa mga proseso, ano tong ginhalinan sa mga pagbaha-baha, so on and so forth. Ginpang-identify to, sila mismo panaog dira, investigate. Para nga, pagtubang nyo liwat, pag-convince ang Quadcom, gira mundial plastaranay sang mga datos dira, kag mga dokumento, kag kung ano pa nga mga informasyon dira, preparado ang aton siniya nga mga konsihal. Dali kitilain abing tinutuyo sini nila Kung madumduman nyo pa ang ginaparas-paras si District Engineer Roy Pacanan mga ginahambalan nga wala sang balls, hindi siya lalaki, kung ano. Una bala? Kung waigin man sa iya gatambong kag kung damo kamo kag may ara kamo sang mga nagakaigo sini natipon nga mga ebidensya, well, tani gin-discuss nyo man adto. Hindi bla? Para nga mapangitaan sang mapamaagi, mapautukan kay sa Quadcom, Attorney Rex Arabia, Attorney Romel Duron, Forever Young, Johnny Young. Kag sinini nila Liana, Councilor nila Liana, tidwa ka bukado. Dito pa lang, pwede na to sila kung seryoso siya, makabalay sila sang ordinansa, may i-recommend sila sa committee chairman sang concerned sina Banwang at dapat sumugod, humalin nga mapasarang mo sining ordinansa ang proseso sa mga pag-apply sa mga permits, so on and so forth. Amo ni ang sundon tao, amo na ning aton sini iyang template, amo na ni ang standard nga proseso. Pero wala ang iban nga dali magpuli. My goodness. Kay kung ginsigi-sige lang ni kag kung may klaro nga ginplastar ang Quadcom, no? Klaro nga balasihan nga kung sa diin matumok ang Iloilo City District Engineering Office. Hindi taman sila pagluatan. Ngaman, una bes, ang district engineer hindi taga-syudad sa Iloilo. Ano kag ano man yang matabo, depende na iya sa iya sa mga proyekto ang apektado mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Ako, ikaw. So, sino ang may dapat siniiya nga may pag-ulikid? Sino ang dapat siniiya banwa nga may ara sang mambal naton ngati kainiton sang Balatyago ng pag-aistoryahan tanga tagsa ka magbaha ya may lugar nga taga lumapaw diri ang tubig sa aton? Tiyan mo kung tani sila. Ginhusisa sang minatuod. Galing kiti, amo na nga nakambal kita nga lain ang direksyon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ang pagpangusisa will lead nga pasabton si Congresswoman Jan Baronda, pamangkuton siya may 4 bilyones pesos nga ginplastar diriya or nakuha nga pondo halin sa gobyerno. Diin na to mga proyekto nga to.
Di questionon ta, kongresuman. Di ba? At hagman inisubong sa aton sini nga mga kabumbo, nga pwede gid iya tutukan sa the so-called Quadcom if they are serious sa pagpanghusisa in aid of legislation. Pila ka bilog to nga project? 14? Pila to? 7? Oh. Ari pa di si Bubukrel. No, Bubukrel, i-message ka ni sakon kung pila ang sa papel mo dabla. Kung pila ka proyekto ang naga-exist sa papel pero sa ginkantuan, waay to. Oh. Hindi nila makita ang existing lang contract ID. Sa linya kita sang kamatuoran na naman, lantawan nyo bala. Construction of flood mitigation, amo siniso inso Iloilo City, ti din sa Iloilo City. Kung gin-specify man nga sa Lapos, din sa Lapos. Hindi ba? So mga amo sina banwa siniya nga klase sang impormasyon nga ara na gid sa tubang mo, kung seryoso ka sa pagpangusisa, di questiono na eh. Oh. Hindi ba? Ti amakon mo nagabalor sang hundreds of thousand or 100 million, sobra. Butang-butangan mo lang da iya nga haro, butang-butangan mo lang da nga lapas, way gan isang barangay. Igo pang itaon iya karon sa mga nagapangusisa. Hindi makitaan. Di dapat i-explikar ina sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Pero kung inyo sini nga madumduman, may order nga ginpagwa, department order nga ginpagwa, Secretary Vince Dizon, no, nga sipiran ang mga baba sang mga tawo sa Department of Public Works and Highways. Hindi maging literal nga sipiran nila, kundi hindi lang sila, why sila ginapanugutan nga pa-interview or maghatag sang statement. Oh. Sa aton sini nga mga kabumbo, kag subong ginahusisa kag ginaimbestigara naman isang National Bureau of Investigation. Ti konsey puno barangay Arnel Historias pa, may mga impormasyon sa kuno nga tapos-tapuson lang tong Luzon, tapos diri naman sa Iloilo, dasigan nyo na da! Para diri naman yan sa Iloilo, lantawon naton diri na yon. Kay kung dapat yan nga may manabat sa ngalan sa matutuod sini nga pagsinggitan sang transparency, good governance, and accountability, nagkakadapat sini ipatpatman, idigaman sa mga opisyal nga involved sa sining mga naga-exister sa papel nga proyekto, pero kung kantuan mo, hindi mo makita. Oh. Ang nagaantos, pumuluyo iya sang syudad sang Iloilo. Oh. Tiko ng interes ang pumuluyo, ang ginapasulabi, laban-laban may miura na ni Guro. Galing kay tilain eh. Di good luck. Oh, good luck kay lapaw na naman ko sa lahatid, no? Sa aton siniga pangalagan. May buwas pa man, ang iban siniga mga balita kag impormasyon tugyanta sa iban siniga News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Ver kabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all.
This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Anggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area, agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 19 to 25, 2025. Loaded with a wide selection of old songs. The Technocrats Band is oozing with excitement to be on stage sa siningas Sabado, October 25 sa concert at Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio! Bombo!
Lakabala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon. Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 milyon ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched.
number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon, good sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine on a beautiful Thursday. Welcome sa kahapon lamang program sa ating Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. We share the love and we pray. Hindi lang tanay mga ulanon kag mabinagyuhon ang ato nga Pasko, no? 63 days to go before Christmas. Saliwat, good afternoon and welcome diri sa kahapon lamang program. Mga kabombo, balikan nato ng mga istorya diri nga gin-share para sa sining hapon. And again, ginapasalamatan tagid ang aton nga mga suki. Ilabinigid ang mga newfound friends naton, mga bago nga nag-share diri sa kahapon lamang program. Salamat gid sa pagsabat sang aton nga mga invitations sa inyo. And to those nga may ara man luyag kag may istorya gid ginapakatago-tago pa dira, pwede na nga mapagwa. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine para sa sining hapon, and here's our song para sa inyo tanan from Romuel Hambre, Never Change. Good afternoon, welcome sa kahapon lamang program. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, it left me behind. She made me cry, I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change, my feelings still the same for you. Oh yeah.
Never change. Alas 2:25 ang aton nga oras. Good afternoon sa liwat. Here's our first story from Lola Isay, My Ever Dearest, Inday Regine. Shalom! Kumusta ni ikaw? Kag tanan nga mga sincere mo, nga mga letter senders, nga may mga makalilingaw, nga mga istorya, nga nagahatag inspirasyon, either spiritual o laughter to all of us. Inday, dugay, wala ako liwat makasulat, pero wala gid ako nag-absent sa pagpamati isang imong programa kada hapon, kay amo lang ina ang akon kalingawan, kay kasubo ang akon kabuhi, kay isahano na lang ako nga nagakabuhi sa sining aton dutang luhaan. Nainganyo ako liwat sa pagsulat kaysa nag-interview ikaw kay Sunshine Mother, ang issue parte sa aswang. Nadumduman ko man ang akon kaso parte sa issue nga aswang. Inday, may akon man version parte sa issue nga aswang. Naibaluan mo na kung ano ang rason kung nga ang sa 8 kami nga mag-utod, 6 gid kami ang naglaon. Amo ini ang istorya. Sang magdalaga na ang akon mga magulang nga mga babae, damo ang nagapangaluyag sa akon nga utod. Ang iban, taga-iban pa nga banwa nagahalin, pero hindi makapasar kay tatay. Gani, damo ang natingala, kun nga ang wala gid sa nakapamana, bisan isa sa amon. Kay gali, may katupad kami balay, nga amo ang nagapalaptas ang istorya nga aswang kami. Natingala si tatay, kun nga ang kung nagapadulong siya, dayon panago sa mga tawo, ilabi na gid ang mga kabataan. Namangkot siya kay nanay, kun nga ang nagapanago ang mga tawo kung mag-agi siya sa dalan. Sa nadumduman ko, grade 4 ako sadto, tingala ako, nga mga classmates ko nagatik-tik kag magsiling may manakita kuno sila aswang kag abi nga nagakabit-kabit sa suwak sang niyog. May classmate ako nga naluoy sa akon, hambal na ikaw ang ginapabati-batian nga aswang kuno kamo. Nagahibi ako nga nagpauli kag nanugid kay nanay kag tatay kag ginpatawag sila sa barangay, upod ang akong testigo. Hambal sang ginakusar sang akong testigo, nga ako no nga nagsugid siya sa akon sang iya ginhambal nga aswang kami. Nga ako no nga ginpahamak siya, nga ti paryentihanay man lang sila. Wala pa matapos ang issue. Sa nag-ieskwela na ako sa high school, 2nd year ako sadto, may classmate ako nga lalaki nga may crush sa akon. Kung mag-vacant period namon, nagapungko kami sa idalom sang pine tree. Nagsunod ang classmate ko kag nagpungko sa atubang ko. Hambal na sa akon, naluoy ako sa imo. Dala tulok nga nagahimutad sa duha ko ka mata. Gipamangkot ko siya. Anong ginatulok mo sa akon? Hambal na? Hindi man baliskad ang tawo-tawo sa mata mo. Kaya hambal nila, kung aswang ang isa katawo, baliskad ang tawo-tawo sa iya mata. Naluoy ako sa imo, kay hambal ni Blank, hindi ako kuno magpangaluyag sa imo, kay aswang ikaw. Ay nakibot ako sa pagkabati ko, pero ginpasensya ko siya, kay hindi man nina matuod. Ang isa ko kautod, may nagapamasyar nga taga 3rd district. Ginpamangkot na kung diin siya makadto. Nagsabat ang bayaw ko, nga mamasyar siya sa isa sa mga bali sa amon. So ginambalan sa kasimaryo ko, nasa niya hindi ka diri mo pangaluyag, kay aswang ina sila. Hambal sang bayaw ko, miyad gani ina, kay hindi na kami mo bakal sudan, kay maihaw lang kami tawo. Nanugid siya sa utod ko, kagintudlo niya ang naghambal sadto. Sang ulihi, nagpakasal sila, pagkatapos sa napulo katuig nga pangaluyag, kay 20 years old palang edad sang utod ko, sa naganubyuhanay sila.
30 years old na ang utod ko, so nagpakasal sila. So inday, diri ko lang anay tapuson ang sulat ko. Hasta sa liwat nga episode sa akong kabuhi, respectfully yours, Lola Isay. Sang una nga mga panahon tuod no, do ano na iaya ka piot nga ti ipalaptas ang ibang nga tawo nga aswang ka or aswang ang inyo nga pamilya kag super nga naapektuhan gid kamo no. Kay tinagaisol ang mga lalaki nga luyag tani nga magpangaluyag sa inyo. Ti may ara no nga mga maisog-isog nga ti nagdesider gid sila ya. Well, of course, there's no truth about that. Pero kamo nga mga babayi nga mga mag-ululutod, ahay, nanging biktima gid kamo no sa mga maling akala, mga maling haka-haka. So hindi ginaya manami nga magpalapta kita sang fake news. Especially no inang mga very malicious nga mga intention kay makaguba gid sang kabuhi sang iban nga tawo. So let us avoid that. Salamat gid sa imo Lola Isay for sharing with us another story. More to come, ha? 31 minutes after 2 o'clock, sa aton nga pagbalik, a letter coming from Lolo Dencio, ang aton nga igidulong sa inyo. Magapanumbalikan kay LP, kaupod si Tita Regine, pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Panugyan na rin sa eksperto kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Tipuno ng ulan, gamita ang balde, drum o kon rain barrel agud makatipon sang tubig nga nagailig gikan sa atop sa tion sang tig-ululan para maggamit mo sa pagpanghugas o kon pagflush ang kasilyas. Pagi sini hindi mo na kinahanglan magpanag-ob kag hindi mo na kinahanglan magpatubod sang gripo, gani makakinot ka sa balayran sa inyong nga water bill.
ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano kaepektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yun, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang marunayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 19 to 25, 2025. Loaded with a wide selection of old songs. The Technocrats Band is oozing with excitement to be on stage sa Siningas Sabado, October 25 sa concert at Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban. Ang igaparapol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga Balik kita diri sa KLP, alas 2:37 ang aton nga oras, and here's a story from Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Mayad nga hapon kanimo kag sa tanang itagpalamati sa imong programa kahapon lamang. In the Regine, ang sa akon lang, ang nagligid nga bulan sang Agosto ginatawag bulan sang Kiliwi, bulan sang kaiwaton kag bulan sang kalisod. Kung kaisa, gamangkot ako sa akon kaugalingon. Gapamati ayhan ang Dios sang aton pangamuyo. Inday, permi man ako gasimba, gapangamuyo ako nga tagaan ako sang maayong lawas, kabakod sa pagatubang sang akon pangabuhi, kaupod sa manghod ko. Abi mo Inday, sa pagwa ako sa simbahan, daw kanami sang pamatsyag ko. Labi na gid, nakabaton ako sang lawas kag dugo sang aton Ginoo. Pagkaaga, gahimos ako sa pagsimba, tama kaluya sang lawas ko, dugapin ot dughan ko. Gintanaaw ko kung may hilanat ako, pero wala man. Nag-inom ako paracetamol, kag naghigda. Salamat, nag-ayo ang pamatsyag ko. Sang gabi, wala ako katulog, kag ang manghod ko sagad ubo. Kinambalan ko siya, inom ka sang bulong. Nag-inom siya, pero doon naglala. Galibog ang ulo ko, kay waay na ako inugbakal sang iya bulong, wala labot sa akon. Naggadto ako sa hinablos ko, kag magsiling, paulamaman ako 500 pesos, ibakal ko lang sang bulong sang tiya ninyo. Salamat, kay gintagaan ako. Siling sang hinablos ko, ari ang 500 sa imo na, ang 1,000 ihatag kay tiyay. Amo ato, ginurot ko bakal sang iya bulong kag pagkaon niya. Pero Inday, wala man gihapon kaayuhan. Isa kahapon, nagbakal ako isda para panyapo namon, tama kalain sang pamatsyag ko. Samtang gahiwa ako sang isda, daw ibuno ko sa lawas ko ang kutsilyo. Uy, galing na dumduman ko, sala sa Diyos ang paghahimuon ko.
Nagpangamuyo ako, siling ko, Diyos nga amay, ari ang imo anak, gapangayo bulig sa imo. Tagai pa ako sang kusog kagkabakod sa pag-atubang sang akon problema. Sang aga, ara ang pakaisa ko. Gindawan ako 1,000 pesos. Siling niya, idugang bakal sang bulong. Nagpasalamat ako sa iya, labi sa tanan, sa aton Ginoo. Ginhatag ko sa manghud ko mga 9:00 sang aga. Siguro naluoy man ang manghud ko sa akon. Nagkadto siya sa sentro kay malapit man lang sa amon sa pagpakonsulta. Maayo kay damo nga bulong ang ginhatag. May antibiotic, gintumar niya. Pero daw wala ayo, sige ang ubo. Amuto ginambalan ko siya. Inom ka na lang hilo, katalaka. Tanan nga bulong gininom mo, wala man gihapon kaayuhan. Dason nga adlaw, ginpatawag niya ang iya hinablos nga mapa-hospital siya. Amo to inday, ginpa-examine siya sa Western. Pila ka adlaw ang tener niya sa balay sang hinablos ko, kay ginamonitor ang iya nga antibiotic. Pagpauli sa balay, ako naman ang gaproblema sang iya pagkaon. Inday Regine, daw malumpat ako sa bubon nga wala tubig. Salamat, nag-ayo siya. Ari pagid inday, nagabot ang problema sa akon. Isa kaaga, gapanghawan ako sa gamay ko nga garden. Natuslok ang tiil ko sang sanga sang kahoy. Dawaay man sa akon, kay way man gani nagdugo. Sang paghugas ko sang tiil ko, nakabatsyag ako hapdi. Ginugasan ko sang alcohol kag betadine. Sang aga, nagpula. Ginbutangan ko band-aid. Ay inday, nagbanog. Pila ka adlaw, nagsaka ang banog niya. Hasta na sa batiis ko. Kay tama kapula, kalaw ay tanawon. Nagambal ang inablos ko. Tiyoy nga ang wala mo inagin pa-examine. Ano gusto mo? Mautod? Webes nga adlaw sang pagpailis sang akon nga catheter. Nagpa-hospital ako. Gindala ko na lang pa-examine sang akon gabanog nga tiil. Pagkita sang doktor, nakaabaw siya. Saling niya na ano inang tiil mo nga agabanog ina. Sabat ko, ang butdok, do varicose man lang ini kadasig magbanog. Hindi ako magbulong sina. Kinahanglan, i-admit ka. Sabat ko, Dok, wala ako kwarta, kagwaay kahibalo ang pamilya ko. Sabat niya, wala ka problema sa balayran, libre ang kwarto mo, pati doktor mo. Gindala ako sa emergency room, didto ginilisa ng akong catheter. Siling sang ila staff, higda ka diratay, ipasugat ka lang karon. Samtang gihigda ako, gapamensar ko kung anong ibayad ko sa laboratory ko. Kay saling sang doktor, ang bayaran ko bulong kag laboratory. Kagang upod ko sa kwarto ko, puro grabe ang balatian. Basi malatnan pa ako. Naghambal ako sa staff nila, nga hambalan si doktor nga hindi ako magpa-admit. Amo ato inday, ginpaperma ako. Pagwa ko sa hospital, mga 7:00 sang gabi. Madamo lang ulan, naglibog ang ulo ko kay ahaw nga 50 pesos ang kwarta ko. Kulang pang taxi ko. Pero nagtaxi ako, kag siling ko, sa balay ko na lang bayaran ang kulang ko. Maayo inday, naluoy siguro ang taxi driver, ginbato niya ang 50. Pag-abot ko sa balay, namangkot ang inablos ko, nga ang nagabihan ko no ako. Sabat ko, gusto tani isang doktor, i-admit ako. Sabat sa hinablos ko, ti nga wala ka magpa-admit. Sabat ko, anong ibayad ko? Sang gabi, bago ako matulog, nagpangamuyo ako. Diyos ko, hindi man pagtugti nga maglala ang sakit ko. Buligi man ako. Pagkaaga inday, milagro, nagkupos ang banog sang tiil ko. Pero, gapula gihapon. Gindala ko sa sentro, dito ako ginpa-examine. Dito ako nagpa-examine. Gin-injectionan ako anti-tetanus, kay gintagaan ako antibiotic. Siling sang doktor,
taas kuno ang sugar ko. Amo na, madali mag-infection ang pilas mo. Siling niya. Sa subong, okay na in the regime. Ang problema ko na lang, kada 2 ka semana, pailisan lang catheter. Magasto, inday. Pero sige lang. Daw, makasaho naman ako nga may nagakabit sa akon nga mattress. So, salamat na lang, Inday Regine, sa pagbasa mo sa akon agony sa pangabuhi. Ang tagpadala, Lolo Dencio. Lolo Dencio, most definitely, ang Ginoo nagapamati gid sang ato nga pagpangambuyo. That is why he says, do not stop from praying. Never cease from praying. Pray unceasingly. Ang imong gina-go through subong, Lolo Dencio, it's also a wake-up call para sa aton tanan. Especially sa mga singles out there. So dapat gali preparahan tagid ang aton nga pag-edad, and especially ang aton nga mangin support system, because wala kita sang family of our own, so we need to have people around us nga min kaupod naton sa aton nga pagpangabuhi. Kung single, well, may mga hinablos, may mga kauturan. So, let us start being good sa ila. Kag dapat, nga inabala maayo ang aton nga relationship sa ila. Kay, so that, sa aton nga pagtigulang, sila gid ang mga tao, nga aton pwede nga masandigan in the absence of our very own family. And sa imo nga feeling mo, ginapasan mo nga cross sa imo nga kabuhi. Well, si Lord nagsiling, take up your own cross if you want to follow me. So you have to take up your own cross. And so that's why, Lolo Dencio, every time that you pray, you have to pray for strength. Nga, mangin mabakod ikaw kung ano pagid ang mga pagtilaw o ano nga mga struggles, what's up ahead para sa imo, para nga may ara ikaw sang kabakod kag pagtuo nga buligan ikaw kag may mga tawo nga pagatandugon ang aton nga Ginoo para nga tandugon ang ilang nga tagipusoon, so that sila ni ang imo nga mangin angel sa imo nga mga kinahanglanon, because the Lord truly provides, and He would use people para nga magsabat sa aton nga mga ginapangayo. I am quite happy, at least ang imo nga nagbanog na tiil, better na subong, although may pula pa. And now you also know, kung ano dapat mo nga i-avoid, ano ang dapat mo himuon, kay taas kali ang imo nga sugar, so avoid ikaw, sa mga pagkaon, nga makapasaka, sa imo nga blood sugar pagid, and then be careful sa imo man nga lifestyle, and see to it, nga hindi ka dali-dali mapilas, hindi ka dali-dali nga matunok, because kabalo ka gid, nga dasig ikaw nga igoon sa infection because ng imo nga health condition. Pero sige lang, I am happy nga sa last part ng imo nga istorya may ara gyapon humor. Gasiling ka din nga tito nakasaho ka man yung may nagakabit sa imo nga mattress. Sige lang ya, may mga luyag nga ibilin sa imo ang ato nga Ginoo, may mga messages siya para sa imo, and so try to discover what is He trying to tell you. At this time, sa imo nga pagpangabuhi nga do feeling mo, do kapiot gid ka tama. So discern and keep on praying for strength. Salamat gid sa imo, Lolo Dencio, for another story nga again share para sa amon sa sininga hapon. Alas 2:49 ang aton nga oras. Another story ang pwede naton nga mahatag sa aton nga pagpanambalik diri gihapon sa KLP.
Yari ang mga simpleng pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells. Diri kita sa sulat ni Inbing nga may episode Amugid na Iya. Mahal ko ang Tita Regine. Hambal nila, amugid na iya. Matuod man, kay hindi mo na ina maliwat pa. Nga biliwaton mo pa, nga may dati nga proseso, ginpresentar sa inyo, nga pagasundon, agud hindi ikaw magsalasala. Hello my friends, sa inyo tanan, masinadyahon nga kahaponanon dyan. Makatapos ang Bombo Radio Philippines, labinagid sa imo Tita Regine, mga classmates, aktibo kag mapisan nga KLP letter senders, added listeners, and lovers. Amugid na iya. Kay imo gin-follow ang procedure, kundi matahom, maklaro kag mahapos ang tiyendihon, there's no other way to reach the same destination. Abi ninyo, natabo ini sa isa ka math subject teacher, amiga ko, tawagon ta lang kay Miss Joyce. She actually followed the procedure step by step, but there were students who tried to use their own shortcut procedure to finish giving the answer immediately. So, funny and interesting classroom interactions took place. Many did, following and using the procedure presented as their guide to get the correct answer. Apang, few who belonged to the elite group nag-disagree. Si Miss Joyce nag-try nga i-analyze ang both angles and looked into details and until she allowed her students' choice which to follow for their own convenience as long as they can arrive at the same answers or the same answer. Since si Miss Joyce considered the shortcut procedure, for fairness, sake, and clarification, naghambal siya, John, would you mind going to the board and show us your solution? Then, explain to your classmates later on paano ikaw naka-arrive at the same result. Hindi koon nga magsarig lang sa imo gid na iya, kay kun aton tanawon kag analisaron, daw parehas lang. Sagin ko dala naton sang cyclone ang aton nga paino-ino. Daw aton ginbutangan limitation, nga kutob ka lang dyan. Insa hindi naton diya i-consider. If there's only another way for which you can arrive at the same answer, nga i-limit naton ini, but rather to consider it in order to save our time. Let's think all about it. Kung ikaw ang teacher, kag ako ang student mo, anong himuon mo? Para ma-please mo kag makontento ang kabataan mo. Well, I think
ihatag naton sa ila ang ilang free will. Let them make a choice for the best. Amo nga si John naga-insist gid nga uyunan sang grupo or ugyunan sang grupo ang na-discover niya kagin presentar nga pamaagi. Masadya kay si Benji tana nagtugda. There are many ways of killing the dog. Pwede tiruhon sang tirador, pwede labon sang binangon, o kon lampusan sang barakol, agud malipong, kag kaisa ihawon. All of a sudden, si Arnold nagbayaw sang tuon niya nga kamot, nagdiretso tindog kag nag-orimos. Mga classmates, hambal ni lolo ko, there are many stairways to reach heaven. Pwede ikaw mag-agi sa atubangan, kung tampad ikaw nga tao, waay kasalanan. Pwede ikaw mag-agi sa likod, kung may ginatago ikaw, nga dara nga hindi makitaan sang iban. Kag pwede gid ikaw mag-agi sa sikreto nga hagdanan, kung gusto mo makauna ikaw sa tanan nga nagapila. Mapili ka lang, kay aton man inaiya diretso, pero magbantay ka, kay basi, ikaw madakpan, kag pabalikon sa ginhalinan mo, kag paagyon sa masiot, kag si iton nga dalan. Te, pagid kita kadya it daganan. Tapos nga daw nahawasan ron ang mga estudyante. Naghambal si Miss Joyce. Okay, gusto ron di untat na kamo sang inyo makalingaw nga pamaagi. Sa pagpadayon ko Tita Regine, kaano-ano man si Madam Joyce na daw referee lang sa basketball kag cheater. Why siya na arap-arapan sa mga pamaagi nga ginpresentar sa mga kabataan? Why siya sang may gindampigan para sa kaayuhan sang tanan, sila ang ginpapili sang ilan na gustuhan. Basta ang kondisyon, magkita lang nga magteripon sanda sa isa ka destination, waay sang may magtalang. Very good. The voice of the majority that swept down the floor. So balikan taliwat, si amugid na iya. Nagsulod si Perla sa isa ka grocery store. Nakita na ang mga goods na baligya puro may marka nga fixed price. Di ang pamangkot niya ay araw pa. Hindi ro ginran maayuan pa. Ang presyo gin-fixed niyo 175. Karon kuno tagan ko ikaw sang 1 peso. Pero ang imo ikambyo. Ang sabat sang sales girl 75. Kung di nagsala ka, siyan palang ganyang ginatag si mo, kambyuhan mo na ako sa 75. Kulang pa ako og 75 nga babayaran ko ikaw kompleto sang fixed price nga 175. Insano ginambal ko kambyo? Hindi ang sinsilyo nga idugang ko? Ay, ha. Tapos kagid kay ay perla nga sala. Ti, anjata na, piradya. Ti ang sabat, 40 pesos lang Hambal ni Perla. Ano? Pirang hambal mo? Kwarta? Pamangkot sa sales girl. Ano bungol ka? Tiin sa pamati mo ka 40, kwarta. Hala. Nagkarahulog ang mga tinapa. Padayon sa sales girl. Ano apa ka? Ay, klaro ako nga nagahambal kung an mo takon nga apa ka? Ay, hambal duman sa sales girl, ti abi sayaw anay, sabat ni Perla. Hindi baya ako pagyaw-yawa. Ay, ha. O sige ron, tapuson taron ang atong transaksyon, kay anon mo, amugid na iya. O, may japagid. Nice! Abi lubag-lubaga ang volume sa imo transistor radio, kay nagasagarak kag hinay kaayo. Hindi naton maklaro ang Bombo Radyo. Ti alas 2 ron sa hapon, kaya nag-umpisa ron si Tita Regine subong pagbasa sa mga istorya sa KLP. Basi mabasahan niya ang akon episode nga amugid na iya. Nagsabat si Nice, ay tuod no. Kadali lang, kay basi mabuyan ko ang mga baso kag pinggan nga akon ginahugasan. Nahadlo ka man kali nga mamiss mo si Tita Regine? Syempre hoo, do ano bala ang batyagon mo? Maluya. Do kulang ako sa kusog kag enerhiya kung hindi ko mabatian si Tita Regine kagang iya nga laygay. Talaga? O sige ron, please lubag-lubaga ron ng volume sang radio ko kag magpungko dyan para makapamati ron kita. Ay, do hindi ron tana mandispon ni Ranja
Araw-araw pa. Medyo siron bala, kay iplastar sa maayo. Ay ilam dawaay ka na sing may mahimo, kay amugid na iya. Pate ka lang ka di Insaway ka na sang may mahimo pa, may di pa Kaduro pa ka mahimo mo, kung maaram ka, mapisan ka, may initiative ka. O ti man, nagtunog-tunog man. Hindi gani ikaw magsarig, kay amugid na iya. Why improvement? Why changes for the better? Kung magsarig lang ikaw, kay amo na iya. Remember, why butang sa aton palibot, nga nagpabilin lang, nga amo na iya. Tanawa bala, ang kahoy nga nagataas, ang bungsod nagatubo, ang sapat nagadako. Tiyan mo man ang bata nga mag-una tawo. Ilahan ka bulan, madahog na, makamang, mga lubaybay, magtakang-takang, kag magpanaw. Waay, sang amo na iya. Mga classmates ko sa kahanginan, everything changes except the word change that never changes. So let us change for the better. Yesterday is good, today is better, and tomorrow is the best for all the things we've done. Yesterday, my brother was good as a pupil and a student until he finished his course in college. Today, he becomes better as an employee, doing his performance very well, aspiring to be the best among them. He gathers and organizes the data, encodes accurate recording, does his work on time, and finishes his task very well. His daily routine work improves that impresses his employer today. When they'll be evaluated based on their performance, he might rank the first. 'Twas his cousin in other department who whispers to him regarding his employer's remarks about his best performance. He surpasses his fellow employees, even those ahead of him. He's worth to be recognized for promotion. Wala gid niya ini na-expectar. But would you believe just a matter of 6 months in service, na-promote siya sa next higher rank? Thus he exclaimed, "What a blessing and surprise! Thank you so much, my dear Lord and my God, for the precious gift of promotion, the prize of my endeavor, being diligent and dedicated in service to my fellow men." Madamo nga mga butang ang nagbago, nag-improve para bangod sa iya nga better performance. Susugod sadto, nagliwat ang pagtamod sa iya mga upod sa ilang departamento. May balis karon ng iya mga files, may kuhaan siya sa supply, may itambak ang rimuson sa ila mesa, kag iba pa, agud masira ang performance niya. May pabati-bati nga mga istorya, kag may report nga nagapakalain sa iya. Kapin pa ang nauna nga mga empleyado kag empleyada. Ginsakitan man siya sa mga feedbacks nga makaguba sa iya, kag nagplano nga mag-apply sa iba nga kompanya. Pero gina-advisean siya sa nga pakaisa, nga hindi pagsapaka kay madura lang kung maayawan ron sanda ka istorya. So iya lang ginantusan, gintiyagaan, kag pasensyahan ang pagpakalain sa iya. Matira lang ang matibay kadia. Kag sa kaluoy ni Lord, way gid mag-apekto ang kabuangan nga ginhimo nanda. At the end, ang maayo, mangibabaw gid. So kabay pa, minakuha ang eleksyon ang mga kaupod ko nga nag-enjoy pagpamati permi sa imo kay LPT Regine. Do kalawig na gid sa nga episode, basigin ka poy ka na, pero do hindi mo man maputol, kay gusto mo nga mabuo ang leksyon para mapaambit mo sa amon. So thanks gid for reading. Wish you once again the best of everything and your loved ones. Long live KLP. So, till we meet again, next email, and Godspeed to everyone. Lovingly yours, in B, sa Iloilo Province. Yes, and B. Correct ka ginmano. Sometimes, you have to think outside of the box. Hindi lang ang mga traditional, hindi lang ang mga conventional, but think of the many ways, no? Nga pwede gid nga mahimo nimo. As in, sa paghatag solusyon sa isa ka sitwasyon or sa isa ka problema. Kadamo, sa pwede mo nga mahimo. So, be creative, be resourceful.
Salamat gid for sharing this episode sa Sininga Hapon. Sa inyo man mga istorya dira mga kabombo, anytime pwede maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa lato ng mga kasaysayan and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa atin liwat, ng Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, exactly 63 days before Christmas. And just before I go, ang Bombo Radio Philippines joined the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines para sa tanan nga mag-wear white when attending Sunday Mass as well as to display mga white ribbons sa ila panimalay, vehicles, and public places halin Oktubre, tubtub Nobyembre sang sininga tuig. Ang suksok sang puti is a call for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness. Magasunod na inyong paborito nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, si Tuyang Ermitanya after sang KLP, pagasundan sa Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Madamong higing salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Madamong higing salamat. Good afternoon and God bless.